Peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, txoj kev ua ib tug ua phem rau ib tug, txoj kev ua koj chim rau kuv, kuv chim rau koj. Txawm hais tias yam phem uas ib tug tau ua rau ib tug ntawd nws twb tau dhau mus lawm los txoj kev ntsim siab tseem rais ua txoj kev mob nyob tuaj rau hauv nruab siab tsis txawj tas. Nws zoo yam li teeb av lossis yog ib yam dab tsi uas qias neeg es los rau ntawm koj lub cev lawm. Txawm sab nraud koj yuav hnav zam tshiab npaum li twg los lub siab tsis kam yeej tsis huv. Ces yam uas qias neeg los ntawm koj lub cev ntawd yeej yuav tsis txawj ploj thiab plam mus, los ntawm kev uas koj tsuab av coj mus lo rau tus neeg uas muab av los lo koj ntawd. Tiam sis yam ntawd yuav ploj mus los ntawm kev uas koj siv dej ntxuav kom nws ploj mus. Ntawd ces yog txoj kev zam txim. Txoj kev zam txim thiaj li zoo tas ib khob dej ntshiab uas muab coj los ntxuav teeb av uas los ntawm koj lub cev kom ploj mus. Txoj kev zam txim nws yog ib txoj kev hlub uas muab faib rau tus neeg uas tau phem rau koj ntawd. Nws yog txoj kev muaj pub rau lwm tus, uas tsis tas koj yuav nqis peev ua ib yam dab tsi li, lwm tus yeej pom txoj qhov txhia ntsis uas koj muab pub rau luag yam loj thiab siab kawg nkaus. Coob leej ntau tus thaum ib tug ua rau yus mob lawm, ces xav ua pauj rov qab kom nws mob ib yam li yus, vim xav hais tias yog koj zam txim rau nws, ces lwm zaus nws yuav rov qab ua saib tsis taus koj dua. Tiam sis tseeb tiag lawm ces qhov ntawd tsuas yog qhov pov thawj tim khawv uas koj xav ua phem rau lwm tus es koj teeb tsav los xwb. Tsis txhob quav ntsej hais tias yog vim li cas nws thiaj li ua phem rau koj, vim li cas nws thiaj li ua saib tsis taus yus. Vim tus tib neeg phem lawm ces txawm koj ua zoo ua phem rau nws los nws yeej yuav ua qhov phem rau koj. Swb hlo koj tawm los nyob ib cag ntsia kom pom qhov teeb meem, tsis txhob muab koj tus kheej coj mus tsau rau qhov teeb meem ntawd, thiab txaus siab hlo zam txim rau qhov teeb meem ntawd. Koj yuav hnov hais tias txoj kev zam txim yog ib txoj kev kaj siab uas nqis peev tsawg tshaj plaws. Thaum Mooj Tab rov qab nco tau Zeej Yim los txog tav no, Mooj Tab nws yeej chim rau Zeej Yim tsis txawj zoo siab. Txawm yog lub sij hawm caij nyoog yuav dhau los ntev npaum twg, tiam sis tom qab uas nws tus niam xib fwb Nkauj Hma Dawb tuag tas, Mooj Tab nws mam li thim xav, nws txoj kev chim uas muaj rau Zeej Yim los txog tav no tsis muaj nuj nqis dab tsi pab tsis tau nws qhov twg. Yim ua rau zoo yam li lub mob uas lub qus qawv hauv nws nruab siab xwb. Mooj Tab thiaj li muab lub txim ntawd zam thiab tshem tawm hauv nws nruab siab mus. Tsis muaj txiaj ntsig dab tsi uas nws yuav rau txim rau lwm tus, vim rau qhov hais tias ua li ntawd los yeej tsis ua rau nws kaj siab tau. Ces Mooj Tab thiaj li rov los pab tau Zeej Yim, tua tau Mos Ntxwv Kuav. Thaum uas nkawd tua li cas los Mos Ntxwv Kuav tsis tuag, nkawd thiaj li tau muab Mos Ntxwv Kuav txiav ua peb yam. Cov tes taw muab faus rau ib qho chaw, lub cev ho muab faus rau ib qho chaw, ho nyob li ntawm lub taub hau ces Mooj Tab ho coj mus faus nyob rau ib qho chaw uas sib nrug deb thiab nraim. Yeej tsis muaj leej twg paub hais tias Mooj Tab thiab Zeej Yim nkawd muab Mos Ntxwv Kuav lub cev faus rau qhov twg. Ces tom qab uas Mos Ntxwv Kuav tuag lawm, Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd thiaj li rov qab mus txeeb tau lub vaj loog nyob rau hauv lub nroog Heev Toom no rov qab los ua Zeej Yim ntiag tug. Mos Ntxwv Kuav cov tub rog uas seem ntawd thiaj li tau ntxeev rov qab los tua Zeej Yim tog. Thaum no Zeej Yim cov tub rog thiaj rov qab sawv los kav tswm. Lawv tau muab Mos Ntxwv Kuav cov thawj hau rog loj thiab cov txiv tsav xwm ntes tau tag. Ho Mos Ntxwv Kuav cov thawj tub rog me ces twb ntxeev ua ntej thaum uas paub hais tias Mos Ntxwv Kuav tuag ntawd lawm. Zeej Yim nws thiaj li tau rov qab los zaum txiv huab tais Lis Txheem Ceej qhov chaw thiab rov qab los ua txiv huab tais Lis Txheem Ceej dua. Thaum no Zeej Yim txawm hais kom lawv coj cov neeg txhaum los sis cov neeg txim no los ntsib Zeej Yim, mas Mos Ntxwv Kuav cov tub rog no yog cov uas yuav coj mus tua pov tseg lawm xwb, vim rau qhov hais tias nws yog cov thawj hau rog loj uas tsis kam ntxeev siab. Muaj peb tus tseem ceeb, ob tug yog ob tug thawj hau rog, ho ib tug yog tus txiv tsav xwm, ho tus tshwj xeeb dua ntais ces txawm yog Mos Ntxwv Kuav tus tub hlob, hnub nyoog thaj tsam li ntawm Zeej Yim thiab ntag. Mas Mos Ntxwv Kuav tus tub no lub npe hu ua Mos Huiv Tees. Zeej Yim os, nws txawm txib kom cov tub rog maj mam tso ib tug uas yog Mos Ntxwv Kuav cov neeg no los mus ntsib Zeej Yim zuj zus. Mas nyob li cov neeg txim uas yog Mos Ntxwv Kuav cov neeg no ces yeej rau pav zoj khov kho thiab ntxeev tis qaib hlua ces ob peb ntxees ob peb tis thoob plaws ib ce. Thaum no Mos Huiv Tees nws yeej muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm Zeej Yim, ces Mos Ntxwv Kuav tus poj niam mas yeej tuag lawm ntxov, tiam sis yeej tsuas yog muaj tib tug tub no xwb. Tiam sis ua ntej ntawd mas Mos Ntxwv Kuav yeej muaj coob leej ntau tus poj niam uas nws tsis tau coj los ua tshoob ua kos kom sawv daws paub, ces thiaj tsis muaj leej twg paub hais tias Mom Ntxwg Kuav ho puas tseem tshuav noob yeej noob ciaj qhov twg thiab. Thaum no Zeej Yim pom dheev Mom Ntxwg Kuav tus tub uas lawv muab cab kiag los txhos caug ntua, Zeej Yim thiaj li sawv tsees saum lub rooj thiab nqis plhuav saud los. Zeej Yim thiaj li hais tias, Ua ciav nej yuav muab nws pav rub ua luaj li? Nej yuav coj nws mus lawm qhov twg? Cov tub rog thiaj li hais tias, Txiv huab tais, peb tsuas yog coj nws los rau koj saib ua ntej thaum yuav muab nws coj mus txiav caj dab xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiav caj dab no los? Tus ua txhaum rau kuv tsuas yog Mom Ntxwg Kuav xwb. Mom Huas Ib Teb txawm yog nws tus tub los nws nyuam qhuav loj xwb tsis tau paub dab tsi, tso nws mus. Mom Huas Ib Teb txawm yog Mom Ntxwg Kuav tus tub los yeej zoo yam li kuv tus tub thiab, nws yog kuv tij laug tus tub. Tsuas yog wb ob kwv tij tsis txawj sib hlub, tsim kev kub ntxhov, niam txiv laj mej pej xeem sawv daws ntsib kev nyuaj siab ntxhov plawv, tsis muaj txoj hau kev thiaj yuav tsum tau sawv ua tsov rog. Cia li tso Mom Huas Ib Teb mus. Zeej Yim nws lub ncauj lam hais li ntawd, tiam sis hauv nws nruab siab yeej paub hais tias yog Zeej Yim tso Mom Huas Ib Teb mus, ib hnub twg nws yeej yuav rov qab los pauj kev ntsim siab rau nws txiv xwb xwb li. Tiam sis Zeej Yim paub hais tias Mom Ntxwg Kuav tseem tshuav nws cov thawj tub rog thiab txiv tsav xwm nyob tom qub qab uas raug ntes tib yam nkaus, lawv nyob rau phab ntsa sab nraud xwb, lawv yeej yuav hnov tej lus uas Zeej Yim hais no. Thiab Zeej Yim yeej paub hais tias txawm nws hais li no mus los nws cov txiv tsav xwm yeej yuav tsis txaus siab thiab yeej yuav tsis kam tso rau Mom Huas Ib Teb dim yooj yim. Ces thaum Zeej Yim hais li no, thawj txiv tsav xwm Huas Mom thiab Mooj Tab nrog rau ntau ntau tus, sawv daws thiaj li hais zom zaws hais tias, Txiv huab tais, yuav ua li ntawd koj tsis tau. Koj twb muab Mom Ntxwg Kuav tua tuag lawm. Yog hais tias tso Mom Huas Ib Teb mus, laus hnub nws loj tuaj nej yuav pauj kev ntsim siab thiab nrhiav raws tua koj rau ub rau no. Tsis tso tseg. Yog li no, tsis muaj leej twg yuav pom zoo rau koj tso Mom Huas Ib Teb mus. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv tsis muaj kev txhaum, tsim nyog yuav tsum tau txais kuv txoj kev txhaum. Yog hais tias lwm hnub Mom Huas Ib Teb loj tuaj, nws ho nrauj nyog tseg qaug los tseg. Yog hais tias nws ho nrauj tsis nyog tseg tsis qaug, rov tuaj pauj kev ntsim siab, yog lub ntuj pom zoo rau kuv tuag, ces cia mus raws txoj hmoo xwb, cia li tso Mom Huas Ib Teb mus. Thaum no cov neeg txim uas yog Mom Ntxwg Kuav cov neeg uas raug Zeej Yim muab ntes tau ntawd uas nyob sab nraud hnov txog tej no, lawv thiaj li xav zoj hais tias ua ciav Zeej Yim yuav yog ib tug neeg uas siab loj thiab siab zoo kawg nkaus li. Nws yeej paub hais tias Mom Huas Ib Teb yuav rov los pauj kev ntsim siab los nws tseem tso tau Mom Huas Ib Teb mus thiab. Thaum no thawj txiv tsav xwm Huas Mom thiaj li hais tias, Txiv huab tais Lis Txawj Ncaj, xyoo no yog xyoo kawg uas kuv yuav ua hauj lwm ua qab num rau koj lawm xwb. Txawm yog hais tias Mom Huas Ib Teb yuav rov qab los pauj kev ntsim siab thiab tsis los los xij, kuv yeej tsis kub ntxhov qhov twg lawm. Tiam sis koj yog ib tug huab tais zoo kav tswj thiab huab hwm niam txiv laj mej pej xeem sawv daws, ua rau lawv tau noj qab hnav zoo. Kuv tsis xav kom koj txiav txim yuam kev rau tej qhov zoo li ntawm no. Ces Mooj Tab nws yeej caum cuag Zeej Yim lub tswv yim, nws paub hais tias Zeej Yim lam ua txuj, ua tus yuav tso kom cov txiv tsav xwm los cheem xwb. Mooj Tab thiaj li yuav tsum tau ua si nrog Zeej Yim lub tswv yim ntawd. Mooj Tab thiaj li hais tias, Txiv huab tais Lis Txawj Ncaj, yog hais tias koj yuav tso Mom Huas Ib Teb mus tiag tiag, tam sim no Mom Huas Ib Teb twb tsis yog me nyuam yaus lawm, nws hnub nyoog sib nrawm nroos ib yam li koj. Yav tag los Mom Huas Ib Teb tsis muaj kev kub ntxhov nrog nws txiv mus rau txhua txhia qhov chaw. Yog koj tso Mom Huas Ib Teb mus, cov pej xeem sawv daws yuav tsis txaus siab, sawv daws yuav sawv tawm tsam. Yog li cas los koj yuav tso Mom Huas Ib Teb mus xwb no ces muab kuv lub caj dab ntawm no coj mus tam Mom Huas Ib Teb, qhia rau cov pej xeem sawv daws hais tias thawj txiv tsav xwm Mooj Tab muab nws lub taub hau coj los tuag tas tus neeg txhaum uas tsim kev kub ntxhov thoob zej zog thoob teb chaws. Es txawm hais tias Mom Huas Ib Teb dim mus lawm los cov pej xeem thiaj li yuav tsis sawv tawm tsam koj tuaj rau tom qab. Thaum no Zeej Yim thiaj li ua txuj ua tug zoo yam li tsis muaj txoj hau kev xaiv, ces Zeej Yim thiaj li ua tus npau taws vog, ua txuj ua tus chim tsawv los zaum rau ntawm nws lub rooj, tso rau cov tub rog coj Mom Huas Ib Teb rau mus txiav caj dab lawm. Mom Huas Ib Teb mas quaj hu quaj hu hais tias, Txiv ntxawm, pab kuv thiab, mus ploj qab ntais lawm xwb. Thaum no ib tug thawj tub rog ntawd thiaj li nthe nqho hais tias, Cia li coj ob tug neeg txim Lis Hooj thiab Hooj Tau nkawd los ntsib txiv huab tais tam sim no. Thaum no lawv txawm coj kiag tau ob tug tub rog los txhos caug ntua pem txiv huab tais hauv ntej raug pav zoj khov khwb khov lawm ntag. Zeej Yim thiaj li hais tias, Lis Hooj thiab Hooj Tau nkawd no los, ob tug no yog leej twg? Thawj txiv tsav xwm Huas Mom thiaj li hais tias, Txiv huab tais, ob tug no yog ob tug tub ntsuj tshaj lij. Mos Ntxwv Kua teeb tsa nkawd ua ob tug thawj hauv rog nyob ntawm Mos Ntxwv Kua ob sab. Mos Ntxwv Kua yuav txib nkawd lub sij hawm tshwj xeeb thiab tseem ceeb xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li nqis plhuav saum lub rooj los thiab hais tias thawj hauv rog tseem ceeb no los, Zeej Yim thiaj li rov zog mus muab nkawd daws tsuag tsuag tag nrho, thiab Zeej Yim xeem plhws plhws rau nkawd ob sab xub pwg. Ces Zeej Yim txawm tig hlo rov qab los rau tim lub rooj. Thaum no Lis Hooj thiaj li sawv tsees thiab hais tias, Huab tais Lis Txheem Txooj, koj ua li ntawm no txhais tau li cas? Zeej Yim thiaj li hais tias, Lis Hooj thiab Hooj Too, nej yog Mos Ntxwv Kua ob tug thawj hauv rog tseem ceeb tshaj lij. Kuv lub siab yeej xav ntshaw nej los ua kuv ob tug thawj tub rog, tiam sis kuv paub hais tias nej yog ob tug neeg uas thaum huab hwm thiab teev hawm leej twg lawm yeej txaus siab hlo muab txoj sia los tuag tas. Xav thov nej los hloov pab kuv los ntshai tsam raug nej cem. Yog li kuv tso neb mus. Zeej Yim hais tag nrho li no thiab nws ib nyuag yoj tes rau. Ces Zeej Yim txawm nce zog los zaum kiag rau sawv nws lub rooj. Lis Hooj thiab Hooj Too nkawd xav zoj hais tias yav tag dhau los nkawd nrog Mos Ntxwv Kua nyob, Mos Ntxwv Kua twb tsis tau ua zoo li no rau nkawd ib zaug li. Ces Lis Hooj thiab Hooj Too nkawd sib sib ntsia tag, nkawd txawm rov qab txhos caug zoj thiab hawm zoj rau Zeej Yim thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Hawm txog txiv huab tais Lis Txheem Txooj, thov txiv huab tais lees txais, nyuam yaus los ua txiv huab tais ib tug tub rog, txoj sia nyuam yaus yuav tsis khuv xim, yuav pov thaiv thiab huab hwm txiv huab tais mus kom txog hnub cev nqaij daim tawv roj ntsha lwj tsus rau daim av no, tsis muaj hnub ntxeev siab rau txiv huab tais. Thaum no Zeej Yim nws thiaj li sawv tsees thiab luag ntxhi rov qab nqis plhuav saum lub rooj los. Zeej Yim thiaj li cev tes zoj los tsa hlo nkawd ob leeg thiab hais tias, Zoo kawg nkaus li, lo lus kuv xav hnov ces yog lo ntawm ko xwb ntag. Neb ob leeg cia li sawv los. Thaum no thawj txiv tsav xwm mam li nkag siab hais tias, qhov tseeb tiag ces yog Zeej Yim, nws tsuas lam ua txuj kom Lis Hooj thiab Hooj Too nkawd siab muag rau Zeej Yim xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tub rog, coj Lis Hooj thiab Hooj Too nkawd mus so. Nkawd ob leeg thiaj li hawm zoj rau Zeej Yim ces nkawd thiaj li rov qab lawm. Thaum no lawv txawm coj kiag Mos Ntxwv Kua tus txiv tsav xwm los cuag Zeej Yim. Mos Ntxwv Kua tus txiv tsav xwm no lub npe hu ua Taj Xooj. Thaum no Zeej Yim pom dheev Taj Xooj ces Zeej Yim thiaj li ua tib yam nkaus, nws los muab Taj Xooj daws tsuag tsuag tag nrho. Zeej Yim txawm hais rau Taj Xooj hais tias, Hawm txog thawj txiv tsav xwm Taj Xooj, yeej hnov koj lub suab npe los lawm ntev, thiab yeej cia siab ntsoov ntsoov hais tias muaj ib hnub twg yuav tau nrog koj tham txog kam nom kev tswv kam txawj kev ntse. Tiam sis xav tsis txog hnub no koj thiab kuv wb nyias yuav nyob rau nyias ib sab lawm. Yog hais tias koj tsis xav li cas no, koj nrog kuv wb mus ncig tham lub ua si, tham lub ua si nram qab khav vaj loog. Taj Xooj thiaj li hais tias, Lub zim txwv zaum kawg, kuv xav tsis txog hais tias koj yuav muaj pluaj siab dav, tiam sis kuv hais rau koj hais tias tsis txhob nkim lub sij hawm, vim kuv tsis muaj dab tsi yuav nrog koj tham lawm. Txawm kuv yog tub qhe xwb los tsis muaj hnub kuv yuav ntxeev siab rau kuv tus thawj coj. Zeej Yim thiaj li hais tias, Txaus khuv xim thiab txaus tu siab kawg nkaus li yog hais tias muaj tseeb li ntawd ko. Yog li ntawd lub zim txwv zaum kawg no cia rau kuv xa koj mus. Thaum no Zeej Yim thiaj li tuav nkaus rau thawj txiv tsav xwm Taj Xooj sab caj npab ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Wb mus. Thaum no lauj, Zeej Yim txawm xa Taj Xooj yuav coj tuaj mus txiav caj dab no. Taj Xooj txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Txiv huab tais Lis Txheem Txheej, tiag tiag lawm kuv yeej tseem khuv xim koj hais tias cas kuv tsis tau zoo ib tug thawj li koj, tiam sis txawm li ntawd los kuv yeej zoo siab kawg uas tau ntsib koj thiab tau tuag rau koj lub hwj chim. Zeej Yim thiaj li hais tias, Vim li cas koj thiaj li tsis nrog kuv nyob xwb? Taj Xooj thiaj li hais tias, Ib tug txiv neej yawg hais los twg los ntawd kuv yuav tsis thim lus. Mos Ntxwv Kuav yog ib tug neeg muaj tsab peev xwm tshaj li thiab ntse kawg, tiam sis nws lub siab zoo muaj tsis txaus, tsim kev kub ntxhov, xav nthuav dav lub teb lub chaw, tiam sis ho hlub tsis thoob tsis ntxaws cov pej xeem. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau Taj Xooj hais tias, Thawj txiv tsav xwm Taj Xooj, li cas los kuv tsis xav kom koj mus li, tiam sis koj yog ib tug neeg uas tuav ruaj rau koj txoj hauv kev, ces kuv tsuas xa koj los txog txij no xwb, thiab thov kom koj tus ntsuj plig mus dawb huv xwb. Kawg no seb koj puas muaj dab tsi tshuav kom xav kom kuv pab koj, thov koj hais los tau. Thaum no Taj Xooj thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Huab tais Lis Txheej Txheej, kuv tsis tuaj yeem yuav pov thaiv kuv niam kom txog qhov kawg, tshuav kuv niam los laus heev lawm. Kuv tsuas xav thov kom koj pab saib xyuas kuv niam nyob rau yav laus no xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tau kawg, kuv mam li coj koj niam los nyob rau hauv vaj loog raws li koj cov lus thov. Ces Taj Xoo thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Huab tais Lis Txeem Txeej, koj yog ib tug neeg zoo kawg nkaus li. Tsis tas li xwb, koj tseem yog ib tug neeg tshaj lij thiab ntse kawg. Kuv paub hais tias hauv koj lub siab, koj yeej tsis tau npaj siab hais tias yuav tso Kaus Maum Huis Teb Dis mus. Koj tsuas yog ua kom thawj hauv rog Lis Hooj thiab Hoos Toos nkawd tu siab rau koj xwb. Tiam sis txog thaum kawg li cas los Huis Teb yeej yuav tsum tuag, vim ntawd yog koj lub tswv yim xwb. Tiam sis kuv qhia koj paub hais tias Mos Ntxwv Kuav cov tub tsis tau tag rau Huis Teb ib leeg xwb. Nws tseem tshuav ib tug tub lub npe hu ua Mos Leej Txwj uas yog nws tus niam peb nyob rau sab nraud. Nws lub hnub nyoog ces tsuas yau Mos Huis Teb li ib lub xyoos ntawd xwb. Ua ntej Mos Ntxwv Kuav yuav los tsoo lub nroog ntawm no, Mos Ntxwv Kuav tau qhia txog tsuas txav txhua yam ntawm nws txoj khawv koob ntawd rau nws tus tub no tag. Hais txog txoj kev uas Mos Ntxwv Kuav nws yuav sawv rov qab los, yog ib hnub twg nws ntsib qhov teeb meem zoo li no. Yog li no, kuv tsuas qhia tau li no rau koj xwb Lis Txeem Txeej. Koj yuav tsum ceev faj Mos Ntxwv Kuav tus tub Mos Leej Txwj ntawd kom zoo tshaj plaws. Yog Mos Leej Txwj tsis tuag, tsawg xyoo los Mos Ntxwv Kuav yeej yuav tsis tuag. Thaum no lub Taj Xoo ua ntej thaum nws yuav nce rau saum lub sam thiaj txiav caj dab, nws tau hais li ntawd rau Zeej Yim. Zeej Yim thiaj li paub hais tias Mos Ntxwv Kuav tseem tshuav nws ib tug tub uas yau Mos Huis Teb lub npe hu ua Mos Ntxeev Mos Leej Txwj thiab no. Ces Zeej Yim os, nws thiaj rov los. Thaum no Zeej Yim thiaj li rov qab los sab laj rau nws ob tug txiv tsav xwm uas yog thawj txiv tsav xwm hu ua Mos thiab Mooj Tab nkawd. Zeej Yim thiaj li tau los sab laj rau nkawd hais tias Mos Ntxwv Kuav nws tsis txawj tuag li. Nws twb tau qhia tag txhua tsav txhua yam rau nws tus tub lawm, hais txog txoj kev uas yuav tsa kom nws sawv tau rov qab los. Yog li no, lub roob uas Mos Ntxwv Kuav tuag ntawd, es Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd muab Mos Ntxwv Kuav faus rau peb qhov chaw ntawd, txawm hais tias yuav muab nyias faus nyias ib qhov chaw lawm los yeej tseem yog ib lub roob me me uas tshawb nrhiav tsis nyuaj li. Yog li no thawj txiv tsav xwm hu ua Mos thiab thawj txiv tsav xwm Mooj Tab, kuv sab laj rau neb no, yog neb sim xav seb yuav ua li cas es Mos Ntxwv Kuav tej leej xeeb ntxwv los sis yog nws tej neeg tom qab thiaj li yuav tuaj nrhiav tsis tau nws lub cev tuag ntawd. Ces thaum no Mos Ntxwv Kuav thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus xav tawm lub tswv yim li ntawm no, cia rau seb yog txiv huab tais neb muab zais rau qhov twg, ces txhib kom tub rog mus dawj cov pob zeb loj tshaj plaws coj los teem, coj los txhim ua peb lub ntxa kom loj nyob rau peb sab qab roob qaum roob kom thoob plaws, ces mam li txhib tub rog zov xwb. Yuav tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm tuaj mus dawj thiab nyiag tau lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog ib lub tswv yim zoo kawg, Mooj Tab, koj ne koj ho pom li cas xwb? Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus xav hais tias ua li thawj txiv tsav xwm hu ua Mos ntawd hais yeej zoo kawg nkaus. Tiam sis nyuag yaus ho xav hais tias cia ua li no, ua peb lub ntxa txhim zeb kom loj tshaj plaws, kom haum rau tib neeg cab nyuj thiab twm nees nkag rau hauv ntag. Tiam sis peb lub ntxa ntawd tsis txhob cia ua peb lub ntxa tseeb tiag, cia ua peb lub ntxa txhim zeb kom ze rau ntawm peb qhov chaw uas faus Mos Ntxwv Kuav lub cev thiab nws tej tes taw taub hau ntawd, kom yeeb ncuab xav hais tias Mos Ntxwv Kuav lub cev nyob rau hauv lub ntxa. Thaum yeeb ncuab nkag tau rau hauv lub ntxa lawm, kom lub ntxa zoo yam li ib rooj ntxiab, ua txhais thaum twg ces nphau los mus, kom tsis txhob muaj leej twg dim tau hauv los xwb, thiaj li yuav tsis muaj leej twg paub tseeb hais tias Mos Ntxwv Kuav lub cev tseeb tiag thiab cov tes taw tseeb tiag, lub taub hau tseeb tiag yog muab faus rau qhov twg. Zeej Yim thiaj li hais tias, Zoo kawg nkaus li, yog li ces cia ua raws li neb ob lub tswv yim ntawm ko ntag. Thawj txiv tsav xwm hu ua Mos, cia ua raws li Mooj Tab hais, tiam sis kaj ntug tag kis koj coj tub rog mus ua txoj hauj lwm no. Thawj txiv tsav xwm hu ua Mos thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais. Ces ua ciav tau tsis muaj pes tsawg hnub xwb, txawm muaj kiag ib tug tub rog kev tso sam ntws los hawm zog thiab hais tias, Txiv huab tais Lis Txheem Ceej, txiv huab tais Fas Vwm muaj ib tug tub xa xov yuav tuaj ntsib koj no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Caw nws los tau. Thaum no ces tus tub xa xov ntawd tuaj txog ntua. Zeej Yim txawm hais tias, Tub xa xov, txiv huab tais Fas Vwm muaj qab num dab tsi, los sis yog nws ho puas noj qab nyob xeeb li cas, nws ho tso koj tuaj txog rau ntawm no? Tus thawj tub xa xov ntawd thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus tuaj txog ntawm no tsis muaj dab tsi thiab. Tiam sis ntxhais huab tais Xwm Yim kom nyuam yaus xa tsab ntawv no tuaj rau txiv huab tais. Lus tshaj xov ces tsuas muaj li no xwb. Thaum no tus thawj tub rog thiaj li mus txais kiag tau tsab ntawv, ces nws txawm cev hlo rau txhawm txiv tsav xwm Mooj Tab. Mooj Tab ho cev hlo rau Zeej Yim thiab hais rau Zeej Yim hais tias, txiv huab tais, nyuam yaus xav hais tias tsab ntawv no yog xa ntawm ntxhais huab tais Xwm Yim tuaj, yog li tsim nyog txiv huab tais ua tus saib los ntawm txiv huab tais tus kheej xwb. Ces Zeej Yim thiaj li muab kiag tsab ntawv ntawd coj los nthuav tsuag tsuag. Nyob rau hauv tsab ntawv tsuas muaj peb nqe lus xwb, sau hais tias cov lus cog. Thaum no Zeej Yim thiaj li paub kiag hais tias Xwm Yim hais txog cov lus cog uas thaum Zeej Yim tau cog rau Xwm Yim hais tias, yog hais tias nws rov qab los txog lub vaj loog, nws mam li ntiab nws tus thawj txiv tsav xwm uas yog Mooj Tab ntawd tawm mus, vim rau qhov hais tias Xwm Yim paub hais tias Mooj Tab yog poj niam lawm. Yog hais tias Zeej Yim tsis ntiab Mooj Tab tawm mus, thaum no Xwm Yim yeej yuav ua kom txhua leej txhua tus paub hais tias Mooj Tab yog tus poj niam xwb no. Thaum no lauj, Zeej Yim txawm muab tsab ntawv ntawd kauv zog thiab rov qab muab tso plhuav cia. Ces Zeej Yim thiaj li hais rau tus tub xa xov hais tias, koj rov qab mus thiab mus hais rau ntxhais huab tais Xwm Yim hais tias kom nws tsis txhob txhawj xeeb, kuv yeej yuav ua raws li kuv cov lus cog. Thaum no tus tub xa xov ntawd nws thiaj li rov qab lawm. Ces thaum lub sij hawm yav li ntawd cov tub rog rov qab tag, Zeej Yim thiaj li hais tias, thawj txiv tsav xwm Mooj Tab, koj tsis txhob rawm maj mus, kuv muaj lus tseem yuav nrog koj tham. Thaum no thaum cov tub rog rov qab tag, ces Mooj Tab thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, nyob rau hauv tsab ntawv cov lus cog ntawd yog lus cog dab tsi tiag? Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv tsis tau qhia rau koj, tiam sis zaum tas los uas peb mus puag pem lub nroog Liuj Huam, koj tau ua rau ntxhais huab tais Xwm Yim thiab nws ob tug ntxhais qhev pom qhov tseeb ntawm koj lawm. Koj ua rau lawv sawv daws paub hais tias koj yog tus poj niam xwb. Ntxhais huab tais Xwm Yim nws tsis txaus siab, nws yuav kom kuv ntiab koj tawm mus, yog tsis li ntawd nws yuav ua kom txhua leej txhua tus paub hais tias koj yog tus poj niam. Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, tsis ua li cas, cia rau kuv mam li tawm mus los yeej tau kawg, vim hais tias kuv lub luag hauj lwm twb tag lawm. Txawm yog ntxhais huab tais Xwm Yim tsis xa xov tuaj los kuv yeej yuav mus. Zeej Yim thiaj li hais tias, Mooj Tab, tsis yog koj xwb, kuv los yeej npaj siab yuav tawm ntawm no mus thiab. Tiam sis kuv tsuas yog saib xyuas thiab tu tej hauj lwm no kom tiav kom tag, kom tsis txhob muaj qhov txob siab khuam siab nyob tuaj rau rov tom qab. Tom qab tu tej hauj lwm no tiav tag lawm, kuv npaj siab hais tias yuav coj koj wb rov qab mus rau lub nroog Laj Tsawb. Mooj Tab thiaj li hais tias, tsis tau, kuv yuav nrog koj mus tsis tau. Zeej Yim thiaj li hais tias, tseem tshuav dab tsi thiab? Mooj Tab thiaj li hais tias, Zeej Yim, kuv yuav mus qhov twg tsis tau tau. Yog hais tias kuv tseem pauj tsis tau kev ntsim siab rau niam xib fwb thiab Leej nkawd, ib qho ntxiv tsis paub hais tias tam sim no Leej raug cov hmav ntawd ntes mus nyob rau qhov twg thiab zoo li cas lawm. Kuv yuav tsum tau mus pab kom tau Leej tso. Zeej Yim thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, qhov uas yuav mus pab Leej thiab yuav mus pauj kev ntsim siab rau niam xib fwb Nkauj Suav yeej yog ib qho ntawm kuv cov hauj lwm uas kuv npaj tseg yuav ua kom tiav. Tiam sis tes dawb tes npliag wb ob leeg xwb yeej yuav ua tsis tau li cas thiab pab tsis tau Leej. Mooj Tab, koj yuav tsum xav kom zoo. Niam xib fwb thaum nws tseem yog tus poj hmav tsib tug ko tw, nws twb tsis muaj tsab peev xwm yuav mus kov txog cov hmav ntawd. Wb ob leeg twb tsis muaj txuj siab li niam xib fwb. Txawm hais tias tam sim no koj twb tau niam xib fwb cov txuj los tag lawm los koj twb tseem tsis tau paub yuav siv li cas. Yog li, kuv cog lus rau koj hais tias kuv yeej yuav nrog koj mus pab kom tau Leej rov qab los. Tiam sis tau koj mloog kuv hais thiab, wb rov qab mus nrhiav kom tau kuv txiv thiab kuv yawg nkawd, tej zaum nkawd kuj yuav muaj lub zoo tswv yim los pab. Thaum no Mooj Tab thiaj li xav zoj hais tias ib txwm twb tsis tau hnov dua Zeej Yim hais txog nws yawg ib zaug li, es xyov Zeej Yim yawg nyob rau qhov twg tam sim no, xyov laus li cas lawm puas tseem yuav muaj tsab peev xwm tuaj pab tau. Ho hais txog li ntawm Zeej Yim niam thiab txiv, twb ploj lawm ntev, Zeej Yim twb hais tias tas no los twb nrhiav tsis tau nws txiv li. Yog hais tias tseem rov qab tos kom txog thaum Zeej Yim mus nrhiav tau nws niam nws txiv, nrhiav tau nws yawg thiab, es yuav yog siv sij hawm ntev npaum li cas, thaum ntawd Leej puas yuav muaj txoj sia nyob lawm. Mooj Tab thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, kuv yeej nkag siab thiab paub txog hais tias koj xav pab kuv npaum li cas, tiam sis tiam sis kuv zoo yam li ib tug neeg xyob txhiaj xwb. Thaum nrog koj nyob los twb ua koj lub neej puas tsuaj tag, thaum los nrog niam xwb fwb nkawd nyob los thiaj li ua rau niam xwb fwb nkawd lub neej ntsib kev kub ntxhov zoo li ntawm no. Zeej Yim, kuv tsis xav lob koj los rau qhov teeb meem no ntxiv lawm. Kuv tsis xav kom koj lub neej ntsib kev puas tsuaj ntau tshaj li qhov no ntxiv. Zeej Yim thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, koj hais dab tsi li ntawm ko? Yam uas yuav tshwm sim li cas los nws yeej tshwm sim, tsis txhob muab liam rau yus tus kheej zoo li ntawm ko. Txawm li cas los thov koj mloog kuv hais thiab. Thov lub sij hawm li peb hnub tom ntej no ntxiv, kom kuv saib xyuas kom cov hauj lwm hauv lub nroog no tiav kom tag, kuv mam li maj nroos coj koj rov qab mus rau puag sab teb chaws Hmoob. Kuv mam li coj koj mus nrhiav kuv yawg thiab kuv txiv nkawd. Kuv xav hais tias qhov teeb meem zaum no yuav tsum yog kuv yawg xwb thiaj li yuav pab tau wb. Txawm li cas los thov koj ua siab ntev nawb Mooj Tab. Thaum no Mooj Tab nws thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, ua tsaug rau koj txoj kev pab thiab koj txoj kev txhawj xeeb. Yog koj hais li ntawd ko los cia ua li koj hais. Thaum no Zeej Yim thiaj li zoo siab hlo thiab hais rau Mooj Tab hais tias, tsis txhob nyuaj siab lawm, txhua txhua yam yuav tsum mus tau zoo xwb. Thaum no lub Zeej Yim tos kom txog thaum uas mos ntxwb kuav nws puab tau peb lub ntxa cuav ntawd ua ntej tso, kom Zeej Yim ntseeg siab tau hais tias yuav tsis muaj leej twg tuaj nrhiav tau mos ntxwb kuav lub cev uas Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd muab faus ntawd lawm. Ces thaum no lub zoo yam li Mooj Tab nws kam ua raws li Zeej Yim hais lawm. Hnub tom qab Mooj Tab txawm los ceeb toom rau Zeej Yim hais tias, txiv huab tais, cia rau nyuag yaus mus ncig saib cov tub rog sawv daws seb lawv ho puas ua hauj lwm raws tes thiab. Vim hais tias peb lub ntxa diam nyob tsam ces txiv tsav xwm Huas Mos nws ib leeg xwb, nws ho yuav npaj lub tswv yim tsis yeej. Thaum no Zeej Yim xav zoj, nws txawm xav kiag hauv siab hais tias tej zaum yog Mooj Tab nws maj kom txhua yam no tiav sai heev. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, thaj txiv tsav xwm Mooj Tab, yog hais tias koj xav li ntawd ko los koj kuj mus pab thaj txiv tsav xwm Huas Mos saib seb txoj hauj lwm mus tau li cas lawm. Ces thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, yog li ntawd ces nyuag yaus yuav thov sawv kev tam sim no lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, tub rog, cia li npaj tsheb nees rau txiv tsav xwm Mooj Tab thiab tiv thaiv txiv tsav xwm Mooj Tab mus. Mooj Tab thiaj li hais tias, txiv huab tais, nyuag yaus twb npaj nyuag yaus li tub rog txhij lawm. Thov txiv huab tais tso siab, tsheb nees xwb nyuag yaus mam li mus nyuag yaus lub xwb los yeej tau lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, thaj txiv tsav xwm Mooj Tab, yog li ntawd ces tab kaum koj nawb. Ces Zeej Yim txawm tso Mooj Tab lawv qab thaj txiv tsav xwm Huas Mos tuaj mus saib cov tub rog puab peb lub ntxa, uas yog peb lub ntxa cuav faus mos ntxwb kuav ntawd. Tiam sis qhov tseeb tiag ces twb tsis yog hais tias Mooj Tab nws tuaj mus saib cov tub rog, tiam sis Mooj Tab nws nyiag kev tuaj mus pab leej ib leeg lawm, vim Mooj Tab tsis xav kom Zeej Yim los rauv tes rau qhov teeb meem no. Mooj Tab nws paub hais tias nws muaj nws tus niam xwb fwb cov khawv koob ntawd nyob rau hauv nws nrog cev. Thaum twg nws cov khawv koob ntawd tshwm sim tuaj, Mooj Tab lub cev yuav ruaj nreeg khov cuag zeb ruaj cuag tsua ib yam li cov hma cuaj tus ko tw ntawd lawm thiab. Ho nyob li ntawm Zeej Yim, nws tsuas muaj nws cov khawv koob txuj ci xab xeeb nqawm ntawd xwb, thiab tsuas yog nyob rau hauv hav dej xwb Zeej Yim cov khawv koob ntawd thiaj li yuav muaj khawv koob muaj hwj huaj tau. Ho yog hais tias nyob nruab nqhuab, ces Zeej Yim tsuas zoo li ib tug tub nrag txuj dog dig xwb thiab, tsuas yog hais tias nws muaj zog dua tib neeg lwm tus, tiam sis qhov ntawd yeej tsis tuaj yeem yuav tiv thaiv tau Zeej Yim kom tsis txhob raug mob tau yog hais tias tsis muaj dej. Ces Mooj Tab nws thiaj li tsis xav kom Zeej Yim nrog Mooj Tab mus zaum no, nws thiaj li nyiag kev tuaj mus ib leeg lawm xwb. Ua ciav Mooj Tab nws twb tsis coj tub rog nrog nws tuaj li, nws tsuas tuaj zoo ib yam li ib tug neeg dog dig xwb, tiam sis nws ho hnav khaub ncaws li txiv neej tuaj kom dhau ntawm cov tub rog sawv daws uas nyob rau sab roob puag sab tim no, es tseem tab tom puab peb lub ntxa ntawd. Mas peb lub ntxa ntawd yeej tsis yog nyob sib sib ze thiab, ib lub nyob ib qho, tiam sis txoj kev uas yuav hla tuaj mus rau puag pem lub nroog Liauj Huam, es mam li yuav ntxeev rau puag nraum lub zoov dub, ces yuav tsum yuav tuaj hla ntawm ob lub ntxa uas nyob rau qab ke thiab qaum ke ntawd, ho ib lub ces nyob deb rau puag nram qab tsag lawm. Thaum Mooj Tab tuaj mus hla dhau plaws cov tub rog, lawv kuj xav hais tias yog neeg dhau kev xwb. Ces Mooj Tab twb tuaj dhau rau puag sab nraum no, nws caij nws tus txiv nees tuaj, tuaj txog rau puag nraum ib lub roob zoov uas muaj tus kwj ha loj loj yog tus niam dej liab rov qab tav los mus xwb thiab. Mooj Tab txawm tuaj so noj su nyob rau ntawd ua ciav nyob rau sab tid txawm muaj ib tug tub hluas tab tom tuaj txog rau sab tid. Tus hluas ntawd los nws kuj xav hais tias cia tuaj noj su nyob rau ntawm tus ntug dej no xwb thiab. Ua ciav nws tuaj txog ntua ntawd, pom Mooj Tab tab tom muab nws pob mov su pob khaub hnab tso rau pem pob zeb, nws ntxuav ntxuav muag los. Tus hluas ntawd txawm tuaj zaum ntua ntawd, ces Mooj Tab txawm hais tias, Phooj ywg, koj yuav tuaj mus lawm qhov twg? Tus hluas ntawd txawm teb rau Mooj Tab hais tias, Kuv yuav tuaj mus rau lub nroog Hav Toom, yuav tuaj mus nrhiav kuv ib tug phooj ywg xwb. Ua koj ne leej npawg, koj yuav tuaj mus lawm qhov twg thiab? Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Kuv yuav tuaj mus nrhiav kuv ib tug phooj ywg nyob rau puag pem lub nroog Liuj Huam, tiam sis tom thawj tuaj txog ntawm no tav su lawm es kuv so noj su xwb. Ces tus hluas ntawd txawm teb kiag rau Mooj Tab hais tias, Ua cas yuav tom thawj ua luaj li? Koj los tuaj mus nrhiav koj tus phooj ywg, kuv los tuaj mus nrhiav kuv tus phooj ywg, wb ho tuaj so noj su nyob rau tib qho chaw thiab, ces rau wb noj ib pluas mov ua ke. Thaum no Mooj Tab txawm ntsia ntsia rau nws, ces Mooj Tab thiaj li hais tias, Li ntawd koj los zoo kawg nkaus, tiam sis tsis tau nug koj lub npe hu ua li cas. Ces nws txawm qhia rau Mooj Tab hais tias, Kuv lub npe hu ua Kav Tsawb no. Thaum Mooj Tab hnov dheev lub npe ntawd, Mooj Tab thiaj li hais tias, Kav Tsawb no los, koj yog Hmoob los? Kav Tsawb thiaj li teb ntua hais tias, Yog, kuv yog Hmoob. Mooj Tab thiaj li hais tias, Au, kuv yog Hmoob ib yam thiab. Vim rau qhov hais tias nkawd sib ntsib ces nkawd ob leeg yeej hais lus Suav xwb. Thaum no lauj, nkawd txawm zaum noj mov ua ke. Ces Kav Tsawb txawm nug rau Mooj Tab hais tias, Phooj ywg, koj yuav tuaj mus rau lub nroog Liuj Huam, yog koj yuav tuaj mus nrhiav koj tus phooj ywg no, yog li nws lub npe hu ua li cas? Mooj Tab thiaj li hais tias, Qhov tseeb tiag kuv tus phooj ywg ntawd raug ib co neeg phem muab ntes mus lawm. Kuv tuaj mus no yog yuav tuaj mus nrhiav nws, tuaj mus pab nws xwb. Vim yog Mooj Tab tsis paub hais tias nws mus zaum no nws puas yuav muaj txoj sia dim rov qab los thiab ib tug neeg sib ntsib tom tog kev zoo li no xwb. Txawm Mooj Tab yuav qhia qhov tseeb rau nws los tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Ces Mooj Tab thiaj li tham qhia siab plhuav li no rau Kav Tsawb. Thaum hnov dheev li no ua rau Kav Tsawb nws poob siab nthav, Kav Tsawb thiaj li hais tias, Au, koj yuav tuaj mus pab koj tus phooj ywg ntawm cov neeg phem no los? Phooj ywg, ntsia koj ntxim ntshe yuav yog ib tug neeg muaj txuj zoo. Mooj Tab thiaj li hais tias, Leej npawg, txuj ci kuv tsis muaj zoo luaj twg, tiam sis phooj ywg kuv tsis muaj tsawg leej. Mus zaum no ces tsuas lam pheej rau txoj hmoo lawm xwb. Thaum no Kav Tsawb thiaj li nug rau Mooj Tab hais tias, Leej npawg, koj puas kam qhia rau kuv seb koj tus phooj ywg ntawd lub npe hu ua li cas? Mooj Tab thiaj li hais tias, Tau los mas, nws lub npe hu ua Leej no. Ua leej npawg, koj yuav tuaj mus nrhiav koj tus phooj ywg lawm puag nram lub nroog Hav Toom no, ua koj tus phooj ywg ntawd lub npe hu ua li cas? Thaum no Kav Tsawb thiaj li ib nyuag luag, Kav Tsawb thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Npawg, txawm kuv qhia rau koj los xyov koj puas yuav paub nws, vim rau qhov hais tias nws tuaj nyob rau sab Suav no, ntshe nws yuav tsis siv nws lub npe qub ntawd lawm. Kuv tus phooj ywg ntawd lub npe hu ua Zeej Yim no. Thaum hnov dheev li no lauj, ua rau Mooj Tab nws poob siab nthav, Mooj Tab thiaj li xav zoj hais tias Zeej Yim los. Thaum no Mooj Tab twb tau qhia txhua tsav txhua yam txog ntawm nws tus kheej rau Kav Tsawb tag lawm. Xav tsis txog hais tias yuav tom thawj tag npaum no, tseem ncaj rau Zeej Yim ib tug phooj ywg hu ua Kav Tsawb no thiab lauj. Ces thaum no Mooj Tab thiaj li nug rau Kav Tsawb hais tias, Ua leej npawg, koj thiab koj tus phooj ywg Zeej Yim neb ho sib paub li cas? Ua vim li cas nws ho yuav tuaj deb tag npaum no, es koj ho yuav tuaj nrhiav nws deb tag npaum no thiab? Thaum no Kav Tsawb thiaj li rov qab ib nyuag luag thiab hais rau Mooj Tab hais tias, Phooj ywg, tiag tiag lawm ces kuv tus npawg Zeej Yim wb sib paub los puag thaum me, tiam sis twb yog puag tom qab no lawm kuv mam li paub hais tias nws yog ib tug tub huab tais. Tom qab ntawd wb tau cog lus, nws yuav yog kuv tus tub huab tais, ho kuv yuav yog nws tus thawj hauv rog, peem siav ciaj siav tuag los ua ke lawm ntev loo. Nyob los tom qab nws cia li ploj lawm ntsiag txiaj ntsiag moo to. Kuv yeej xav hais tias nws tuag lawm, tiam sis txog thaum kawg kuv ho tuaj paub hais tias nws tseem muaj txoj sia nyob rau sab Suav teb no, kuv thiaj li rov tuaj nrhiav nws xwb. Thaum no lauj, paub meej tseeb lawm hais tias tus no ces txawm yog Zeej Yim tus phooj ywg lawm tiag tiag. Ces thaum no Mooj Tab paub hais tias txawm yog Kav Tsawb yuav tuaj mus nrhiav tau Zeej Yim los Kav Tsawb yeej yuav nkag tsis tau mus rau sab hauv vaj loog mus ntsib Zeej Yim li, vim rau qhov hais tias Zeej Yim yog huab tais, Kav Tsawb yog ib tug neeg dog dig xwb, nws yuav tsis muaj tsab peev xwm yuav tuaj mus cuag tau Zeej Yim. Ces Mooj Tab nws thiaj li tshawb tsuag tsuag hauv nws lub hnab tau kiag ob nplooj ntawv thiab ib tug cwj mem. Mooj Tab thiaj li muab coj los sau tsuag tsuag tau ib nplooj ntawv, ces Mooj Tab txawm cev zog rau Kav Tsawb. Mooj Tab txawm hais rau Kav Tsawb hais tias, Ab leej npawg, kuv tuaj maj tuaj rawm, kuv tshuav me ntsis hauj lwm tsis nco qab leg lawm. Yog li koj rov qab mus, koj mus nrhiav kom tau huab tais vaj loog, koj nqa daim ntawv no mus. Kuv yog ib tug txiv tsav xwm nyob rau lub vaj loog ntawd. Koj hais tias daim ntawv no yog thawj txiv tsav xwm Mooj Tab yog tus xa los, kom lawv muab cev mus kom txog rau txiv huab tais no. Txiv huab tais yuav muaj lus teb. Yog li thov koj nyob ntawm rooj vag tos tsab lus teb ntawd, ua koj ho puas yuav kam ua rau kuv leej npawg? Ces Kav Tsawb nws tsis paub ntawd lauj. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Au, koj yog ib tug txiv tsav xwm nyob rau hauv lub nroog Hav Toom ntag los? Zoo hmoov kawg nkaus lauj uas kuv tau ntsib koj. Ua li ntawd cia rau kuv mam li xa koj tsab ntawv no mus kom txog rau hauv vaj loog seb. Mooj Tab thiaj li hais tias, Koj mus tej zaum tub rog yuav tsis pub koj nkag rau hauv, tiam sis koj cev tsab ntawv no rau lawv, tsab ntawv no yuav mus txog huab tais. Koj nco ntsoov ua li kuv hais, nyob ntawm rooj vag tos kom tau lo lus teb. Hnub koj rov qab los seb wb puas sib ntsib, koj mam li tham qhia rau kuv. Yog hais tias tsis ntsib lawm los tseg, yog ntsib no koj mam tham qhia rau kuv na. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ua li ntawd los tau los mas. Mas Kav Tsawb tsis paub hais tias Zeej Yim puas tau ua huab tais tiag los yog tsis tau tiag, tsuas paub hais tias Zeej Yim tuaj nyob rau lub nroog Hav Toom xwb, ces Kav Tsawb thiaj li tuaj nrhiav. Vim hais tias tam sim no lub nroog Laj Tsawb nws tsuas muaj piam sij loj lawm zuj zus xwb. Kav Tsawb thiaj yuav tsum maj tuaj nrhiav kom tau Zeej Yim thiab coj kom tau Zeej Yim rov qab. Thaum no Mooj Tab thiab Kav Tsawb nkawd sib dua kev ntawd, Mooj Tab nws paub hais tias Kav Tsawb yog leej twg lawm, tiam sis Kav Tsawb tsis paub Mooj Tab lauj. Ces Kav Tsawb txawm tuaj txog rau puag nraum lub nroog Hav Toom. Nroog mas loj li loj, neeg ntiaj tog qaum pem tuaj mus kav kiab kav khw, tus zoo li cas los yeej muaj. Tus ruam tus ntse, tus muaj tus pluag, neeg thov khawv xwb los yeej muaj pawg pes lug nyob rau lub nroog no. Kav Tsawb txawm nug hais tias, Txiv huab tais Li Txheem Ceej lub vaj loog nyob rau qhov twg? Cov pej xeem sawv daws thiaj li qhia qhia kev rau Kav Tsawb. Kav Tsawb taug taug noog noog tau kev tuaj txog ntua rau hauv vaj loog. Ntsa yeej mas loj li loj, siab li siab, dav li dav, ploj ntais rau puag tom ub, dhau plaws rau puag tom no lawm xwb. Kav Tsawb xav hais tias cia nws mus xa Mooj Tab tsab ntawv ntawd tso, nws mam li los mus noog nrhiav seb puas pom Zeej Yim. Ua ciav Kav Tsawb mus txog ntawm rooj vag, ob tug tub rog nres nrheev ntawd thiab hais tias, Koj yuav tuaj mus lawm qhov twg? Kav Tsawb thiaj li hais tias, Kuv yuav tuaj mus ntsib nej tus huab tais Li Txheem Ceej. Cov tub rog thiaj li hais tias, Ib tug pej xeem dog dig yuav mus ntsib huab tais li ko tsis tau. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Yog li cas los nej tsis kam kuv nkag mus rau vaj loog no ces nej ho pab xa tsab ntawv no mus kom txog rau huab tais thiab. Cov tub rog thiaj li hais tias, Tsab ntawv ko yog xa qhov twg tuaj, thiab leej twg yog tus xa tuaj? Kav Tsawb thiaj li hais tias, Thawj txiv tsav xwm Mooj Tab yog tus muab rau kuv xa los, yog li nej nqa tsab ntawv no mus kom txog rau txiv huab tais. Thaum hnov dheev hais tias yog thawj txiv tsav xwm Mooj Tab, cov tub rog thiaj li txais tsab ntawv ntawm Kav Tsawb, saib zoj ua ciav nyob rau sab nraum no sau kiag Mooj Tab lub npe tiag. Ces tus tub rog ntawd thiaj li nqa kiag tsab ntawv ntawd khiav tso sa ntws los rau sab hauv vaj loog lub tuam tsev, thiab los hawm zoj hais tias, Txiv huab tais, thawj txiv tsav xwm Mooj Tab xa tau ib tsab ntawv los rau ntawm no. Zeej Yim saib zoj, Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiv tsav xwm Mooj Tab xa ntawv los no los? Nyob rau sab roob sab tid xwb, vim li cas thiaj li tsis tso rau tub rog xa xov los es ho xa ntawv los? Tus tub rog thiaj li hais tias, Nyuag yaus tsis paub thiab txiv huab tais. Zeej Yim tab tom yuav txhib kom tub rog nyeem rau nws mloog, tiam sis Zeej Yim ho xav zoj, nyob tsam yog Mooj Tab lam sau lus zais lus tseem ceeb dab tsi. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Muab tsab ntawv los rau ntawm no kuv mam li saib seb. Tub rog thiaj li cev kiag tsab ntawv rau txiv huab tais Zeej Yim. Ces Zeej Yim thiaj li muab tsab ntawv ntawd saib zoj ua ciav yog Mooj Tab lub npe, Mooj Tab tus tes ntawv tiag. Zeej Yim muab nthuav tsuag tsuag nyob rau tsab ntawv sau hais tias, Txiv huab tais Li Txheem Ceej, kuv muaj ib tug qhua tseem ceeb xav xa tuaj ntsib koj, thov koj tawm mus ntsib nws thiab. Tus qhua tseem ceeb no lub npe hu ua Kav Tsawb. Thaum Zeej Yim hnov dheev hais tias yog Kav Tsawb ua rau Zeej Yim poob siab nthav, vim li cas Mooj Tab thiaj li paub txog Kav Tsawb thiab. Tsab ntawv luv luv sau muaj ob peb npe lus li ntawd xwb, ces Zeej Yim thiaj li muab kauv zoj cia. Zeej Yim thiaj li nug rau tus tub rog ntawd hais tias, Leej twg yog tus xa tsab ntawv no los? Thaum no tus tub rog ntawd thiaj li qhia rau Zeej Yim hais tias, Txiv huab tais, nws yog ib tug nyuam hluas pej xeem dog dig xwb, thiab ntsia lawm mas ntxim li nws yuav tsis yog cov neeg nyob rau lub nroog no. Thaum no Zeej Yim txawm xav zoj rau hauv siab hais tias, Kav Tsawb puas yog koj tiag? Zeej Yim txawm hais tias, Cia li coj kuv mus ntsib nws seb. Thaum uas Zeej Yim nws tau txais Mooj Tab tsab ntawv, ua rau Zeej Yim poob siab nthav, xav tsis txog hais tias Mooj Tab nws ho yuav paub tau kav tsawg tau li cas thiab. Ua rau Zeej Yim nws txawm poob siab ceev ceev, ces Zeej Yim txawm hais tias, tus neeg uas xa tsab ntawv no tuaj nyob rau qhov twg, coj kuv mus saib seb. Tus tub rog thiaj li hais tias, tau kawg txiv huab tais, koj lawv kuj qab los lawm nraum no. Thaum no Zeej Yim xav zoj, Zeej Yim thiaj li hais tias, tos tso, cia ua li ntawm no, koj mus coj nws los, thiab hais kom nws los ntsib kuv nram qab khav, kuv muaj lus tseem ceeb yuav nrog nws tham. Thaum no tus tub rog thiaj li hais tias, ua li ntawd txiv huab tais. Ces nws txawm tawm plaws tuaj rau sab nraum no. Kav Tsawb saib zoj tus tub rog tawm plaws tuaj, Kav Tsawb txawm nug hais tias, txiv huab tais puas muaj dab tsi yuav faj rau kuv? Thaum no tus tub rog thiaj li hais tias, tus kwv, txiv huab tais hais tias kom kuv los coj koj mus ntsib nws no. Thaum no Kav Tsawb txawm xav xav rau puag nram qub qab pem tej nram tej, ua ciav tsis muaj ib tug neeg li. Ces Kav Tsawb nws txawm xav hais tias zoo li cas los kav liam, mus ntsib seb zoo li cas tso. Kav Tsawb txawm nrog tus tub rog ntawd los yam rhiab ntshai kawg nkaus. Ua ciav thaum tus tub rog coj Kav Tsawb los txog rau nram qab khav ntawm lub vaj pam, ces tus tub rog txawm hais tias, txiv huab tais nyob rau nrad, koj mus ntsib nws. Thaum no Kav Tsawb nws txawm ntsia ntsia rau tus tub rog txawm lem fiav rov qab lawm. Mas tus tub rog yeej muab Kav Tsawb rab ntaj uas nws nqa tuaj ntawd sau cia lawm thiab. Txhua txhua tus neeg uas yuav los mus ntsib huab tais thaum los hla ntawm lub rooj vag yeej raug sau tej cuab yeej uas yuav phom sij rau huab tais tag nrho, tsis hais yuav yog txiv tsav xwm los yog thawj tub rog, tseev tsis yog tus uas txiv huab tais ntseeg siab tshaj plaws xwb mas thiaj li yuav nqa tau los. Thaum no Kav Tsawb txawm mus txog ntua rau nrad, saib ua ciav txiv huab tais hnav ib ce zam tshiab khi, ntoo lub kaus mom nyiaj kaus mom kub tig nraub qaum tuaj mus rau Kav Tsawb xwb. Kav Tsawb thiaj li hais tias, hawm txog txiv huab tais Lis Txeem Ceej, koj hu nyuag yaus los no yog koj muaj lus dab tsi yuav hais rau nyuag yaus? Thaum no Zeej Yim thiaj li tig hlo rov qab los saib, ua ciav thaum Kav Tsawb pom dheev Zeej Yim, Kav Tsawb nws thiaj li sawv tsees tam sim, Kav Tsawb thiaj li hais tias, Zeej Yim, yog koj xwb los sav? Thaum no Zeej Yim pom dheev Kav Tsawb, Zeej Yim thiaj li tig hlo saib nram Kav Tsawb qub qab cov tub rog nyob deb zog nrad. Zeej Yim thiaj li tsa hlo ib tug ntiv tes thiab hais rau Kav Tsawb hais tias, Tsis txhob hais nrov nrov, ntawm no nws phom sij heev, tsis txhob hais tej ntawd ko. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Yog ua li cas rau koj lawm? Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis tau ua li cas, tiam sis nyob rau ntawm no kuv lub npe hu ua Lis Txeem Ceej, tsis yog Zeej Yim, tsis txhob tuav li ntawd ko. Thiab Zeej Yim txawm ua tas mus ntsia ntsia rau puag nram cov tub rog. Thaum no Kav Tsawb thiaj li ntsia ntsia rau Zeej Yim, ces Kav Tsawb txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Npawg Zeej Yim, vim li cas koj thiaj li tuaj lawm ntsia txiaj ntsig moo to, tsis hais tsis fij ib tsab xov li, ua rau peb sawv daws cov nyob tom qab txhawj xeeb txom koj kawg nkaus? Koj puas paub hais tias tij laug Vwj Loov Thaij wb twb tau tuaj nrhiav koj, nws tuaj nrhiav koj rau txhua txhia qhov chaw tsis pom koj tag, ces wb ob leeg thiaj li tau tuaj rau sab Suav no los yeej tseem tsis pom koj quj qees. Qhov tseeb tiag koj nyob rau ntawm no xwb los sav? Tub huab tais Zeej Yim, koj yuav tsum nrog kuv rov qab. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv yuav tsum rov xwb, tiam sis tsis tau yog lub sij hawm no. Ua npawg Kav Tsawb, koj ho tuaj ntawm no tau li cas thiab? Kav Tsawb thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Kuv yeej tsis paub hais tias koj nyob rau hauv no, tiam sis thaum kuv tuaj txog tom tog kev, muaj ib tug npawg, nws muab tau ib daim ntawv rau kuv kom xa tuaj rau koj no, xav tsis txog hais tias yuav tau tuaj pom koj thiab. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Tus ntawd yog leej twg, qhia los rau kuv seb. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Nws hais tias nws lub npe hu ua Mooj Tab no. Thaum no Zeej Yim nws thiaj li hais tias, Koj ntsib Mooj Tab qhov twg no? Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ntawm ntxuav kev uas tuaj hla tus niam dej liab thawj thawj ntu ntawd ntag. Mloog Kav Tsawb hais ces yog puag nraum tus kwj ha uas yuav ntxeev lawm puag nraum lub nroog Liuj Huas lawm xwb lauj. Thaum no Zeej Yim thiaj li nug tseem ceev nug tsis tsim hais tias, Koj ntsib nws hnav khaub ncaws tsoos tsho zoo li cas xwb, thiab nws ho puas qhia koj hais tias nws yuav tuaj mus dab tsi no? Thaum no Kav Tsawb thiaj li xav xav ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Nws qhia kuv kawg los mas. Nws khuam ib pob khaub hnab zoo yam li pob mov su, thiab sia ob rab ntaj rau ntawm duav. Tsis tas li xwb, haj tseem caij ib tug txiv nees liab Nws hais rau kuv hais tias nws yuav tuaj mus lawm puag nraum lub nroog Liuj Hua no, nws yuav tuaj mus pab nws tus phooj ywg lub npe hu ua Leej no. Thaum no lub ua rau Zeej Yim nws poob siab ceev ceev, Zeej Yim txawm noog rau Kav Tsawb hais tias, yog li koj twb ntsib nws lub sij hawm twg lawm? Kav Tsawb thiaj li hais tias, kuv twb ntsib nws puag pom tav su ntawd lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, npawg Kav Tsawb, tus ntawd ces txawm yog kuv tus phooj ywg zoo tshaj plaws thaum ntawd uas kuv tau hais rau koj ntag, hais tias nws tau chim rau kuv heev heev es nws tau khiav ploj ntawm kuv mus lawm, nws lub npe hu ua Mooj Tab no. Kav Tsawb thiaj li hais tias, o, kuv nco tau lawm los, nws ces txawm yog tus Mooj Tab uas koj hais rau kuv ntawd ntag los? Thaum kuv hnov dheev nws hais txog nws lub npe xwb, kuv twb xav nco tau li loog hais tias zoo yam li twb kheev hnov qhov twg los lawm. Tseeb tiag ces nws txawm yog Mooj Tab tus uas koj hais ntawd ntag los? Tiam sis npawg Zeej Yim, tus koj hais ntawd yog poj niam xwb ne. Ces tus Mooj Tab kuv pom no ho yog ib tug txiv neej xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Mooj Tab nws zais nws tus kheej los ua ib tug txiv neej nyob rau hauv kuv lub vaj loog no, tsis muaj leej twg paub, tsuas yog kuv tib leeg xwb. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, es yog li ntawd vim li cas nws thiaj li tuaj mus ib leeg hais tias yuav tuaj mus pab nws tus phooj ywg thiab no? Tej no yog dab tsi? Zeej Yim thiaj li hais tias, qhov ntawm ko ntag yog qhov kuv tab tom txhawj xeeb txog. Mooj Tab tus phooj ywg Leej uas nws hais ntawd ces txawm yog Mooj Tab tus niam xib fwb ib tug tub uas raug cov dab hma cuaj tug ko tw muab ntes mus lawm. Wb twb tau teem lus tseg tshuav li ob hnub tom ntej no xwb wb ob leeg mam li mus pab tus npawg Leej ntawd ua ke no, vim li cas Mooj Tab thiaj li nyiag kev tuaj mus ib leeg li ntawd? Npawg Kav Tsawb, zaum no ntshe yuav tsis tau lawm, kuv yuav tsum tau maj nroos mus pab Mooj Tab tam sim no lawm. Kav Tsawb thiaj li hais tias, yog li ntawd wb ho yuav tawm tau ntawm qhov chaw no mus tau li cas? Zeej Yim thiaj li hais tias, nws tsuas yog kuv xwb, nws tsuas yog kuv tib leeg xwb, ho koj, koj yuav tsum tau mus ua ib qho hauj lwm rau kuv. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, koj hais txog hauj lwm dab tsi? Zeej Yim thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, npawg Kav Tsawb, zaum no ntshe yuav tau thov koj, thov tab kaum koj lauj. Kav Tsawb thiaj li hais tias, koj tsis hais los yog hais tias dab tsi kuv pab tau koj kuv yeej yuav pab koj tag, txawm hais tias yog kuv txoj sia no kiag los kuv yeej kam. Kav Tsawb, thov ua koj tsaug ntau ntau rau koj txoj kev zoo thiab koj txoj kev pab kuv nawb. Teeb meem ces twb yog li ntawd no, Mooj Tab uas kuv hais koj hais tias tau ploj mus lawm, qhov tseeb tiag nws twb tsis tau ploj mus qhov twg, tiam sis muaj ib niam tub hma khaws tau mus tu lawm. Kav Tsawb thiaj li hais tias, ha, koj hais tias hma khaws coj mus tu los? Zeej Yim thiaj li hais tias, yog, tiam sis nws tsis yog cov hma li koj xav ntawm ko. Ib niam tub hma ntawd yog cov dab hma cuaj tug ko tw. Nkawd khaws tau Mooj Tab coj mus tu, ua rau tsis muaj ntau tsav ntau yam txiaj ntsig rau Mooj Tab kawg nkaus. Tiam sis txog thaum kawg muaj ntau tsav ntau yam teeb meem ua rau cov hma cuaj tug ko tw lawv tsis txaus siab rau ib niam tub hma ntawd, ces lawv thiaj li rov qab tua tus tub, caum tuaj ti nkaus ntawm tus leej niam thiab muab tus leej niam lossis tus niam xib fwb hma ntawd tua tuag. Tus niam xib fwb ntawd tau muab nws cov khawv koob hwj huaj ntawd rau Mooj Tab tag nrho, tiam sis nws tus tub uas yog Leej ntawd raug cov dab hma cuaj tug ko tw no muab ntes mus tag lawm. Yog li Mooj Tab wb thiaj li yuav tsum tau mus pab, tiam sis xav tsis txog Mooj Tab yuav nyiag kev mus ua ntej. Kav Tsawb thiaj li hais tias, kuv to taub me ntsis lawm, tiam sis lawv twb yog hma tib yam nkaus xwb, vim li cas nyias tseem muaj nyias pab nyias pawg thiab los? Zeej Yim thiaj li hais tias, hma tib yam xwb, tiam sis tus poj hma dawb uas yog niam xib fwb Nkauj Sua ntawd nws yog ib tug hma zoo pab neeg ntiaj teb, thiab tiv thaiv cov tib neeg uas poob rau txoj kev phem ntawm cov hma ntawd, ua rau cov hma ntawd ntxub ntxaug thiab tsis sib haum. Kav Tsawb thiaj li hais tias, koj hais tias dab hma no kuv tsis tau hnov dua ib zaug li, es dab hma zoo li cas tiag thiab ho txaus ntshai npaum li cas? Zeej Yim thiaj li hais tias, npawg Kav Tsawb, kuv mam li tham qhia rau koj hais tias cov dab hma no zoo li cas. Cov dab hma no yuav yog ib co hma uas teev hawm lawv cov khawv koob. Thaum ib tug hma twg nyob txwm 100 xyoo, nws yuav muaj ob tug ko tw, thiab txhua txhua 100 xyoo twg nws ib tug ko tw yuav ncau tuaj mus ntxiv, kom txog thaum nws muaj cuaj tug ko tw, nws lub hom phiaj yog xav txias kom tau los ua tib neeg xwb. Yog thaum nws muaj cuaj tug ko tw lawm nws yuav tsis txias ua hma ntxiv, thiab thaum no nws yuav muaj hwj chim loj tshaj li tib neeg. Nws lub hwj chim yuav loj tsis swb li neeg qaum ntuj. Cov txuj yuav muaj zog heev, lub cev yuav ruaj nreeg thiab khov mus nkaus li pob zeb. Tsis muaj yam cuab yeej twg yuav rhuav tshem tau cov dab hma no, yog tsis yog hais tias cov tib neeg uas muaj khawv koob hwj chim thiab txuj ci siab kawg nkaus lawm xwb. Nws noj thiab nyiam txhua txhua yam ib yam nkaus li tib neeg. Tshaj li qhov ntawd, nws haj tseem nyiam haus ntshav tib neeg, noj nyoog haus txias. Tsis tas li xwb, cov hma no txawj yees siv, lawv yuav yees ua poj niam txiv neej los yeej tau. Thaum ib tug hma twg muaj txog cuaj tus ko tw lawm, yuav muaj txoj sia nyob ntev dhawv txhiab txhiab xyoo. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, yog heev npaum li ko tiag, es Mooj Tab nej yuav ua cas mus pab tau leej? Npaum li ko ces ntshe yeej tsis muaj txoj hau kev twg yuav pab tau li lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, tiam sis cov hma cuaj tus ko tw no hauv lub ntiaj teb no xyov muaj pom txog peb tug, thiab pab hma uas kuv hais ntawd tsis muaj cov hma cuaj tus ko tw, vim nws yog ib co hma uas tsis tau muaj hnub nyoog npaum li cas. Kav Tsawb thiaj li hais tias, huab tub huab tais Zeej Yim, kuv xav hais tias koj tsis txhob mus zoo dua, yog hais tias mus lawm xyov puas yuav muaj txoj hmoo uas yuav dim rov qab los tau. Nrhiav kom tau lub tswv yim kom zoo tso, mam li mus li yeej tau. Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv yeej xav li ntawd ko thiab, tiam sis tam sim no nws yuav tsis ncav lawm yog hais tias tseem nrhiav lub tswv yim thiab. Yog li no, koj cia li rov qab lawm puag nraum lub nroog Liaj Lam, lub qub zog uas wb keev nyob keev nrhiav noj los, koj mus lawm puag nram qab zog, lub qhov sau uas thaum ntawd kuv tau coj tus txiv phawv twm dawb mus poob thiab tuag nyob rau hauv lawm. Nyob rau hauv taw tsua ntawd yuav muaj ib lub qhov nyob nram qab qhov sau nyob kiag ntawm ib sab ntawm lub pas dej qhov sau ntawd rau puag tom ub lawm. Thaum koj nqis mus txog hauv, koj tsis txhob nqa ib yam cuab yeej dab tsi, koj nqa pob zeb mus khob peb teg rau ntawm lub ncauj tsua ntawd kom nrov nrov tag zog, ces koj hu hais tias, yawg Vaj Xeeb, yawg Tsov Dawb, tam sim no koj nyob saum yaj los koj hnov, koj nyob nruab yeeb los koj hnov, koj cia li tawm plaws los, kuv muaj lus yuav nrog koj tham. Koj hu li no peb suab xwb, kuv yawg Vaj Xeeb yeej yuav tawm los. Thaum no lub ua rau Kav Tsawb haj yam poob siab, Kav Tsawb thiaj li hais tias, yawg Vaj Xeeb yawg Tsov Dawb no los? Hais li ntawd ko es yog tsov los yog neeg tiag? Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv yawg yog ib tug txiv tsov dawb, pob ntseg luaj vab, qhov muag luaj tais phiab, taub hau luaj hub liab. Tiam sis koj tsis txhob ntshai, kuv yawg yuav tsis ua li cas rau koj. Yog thaum koj hais txog kuv lub npe, koj mus thov kom kuv yawg cia li nrhiav lub tswv yim tuaj pab kuv thiab Mooj Tab wb kom sai li sai tau. Kav Tsawb thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj yawg yuav tuaj pab koj tej zaum sai tau thiab, yog hais tias nws yog tsov li koj hais tiag. Tiam sis kuv yuav rov qab qhov no lawm puag nraum lub nroog Liaj Lam, siv sij hawm tsis yog tsawg, yuav tsum yog xya hnub mas kuv thiaj li yuav mus txog. Zeej Yim thiaj li hais tias, Npawg Kav Tsawb, nyob rau hauv lub vaj loog no kuv muaj ib tug txiv nees uas khiav ceev dua ntais, kuv yuav muab kuv tus txiv nees ntawd rau koj caij mus. Qhov no lawm puag nraum lub nroog Liaj Lam peb hnub xwb yeej rov qab tuaj txog lawm. Mas yog li no, koj nco ntsoov tej lus no, thov koj mus kom txog lawm puag nraum lub qhov sau uas kuv hais koj ntawd thiab nco ntsoov ua lawv li kuv hais no. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ua li ntawd tub huab tais, kuv mam li maj nroos mus ua kom tau li koj hais ntawm ko. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Tub rog, mus cab kuv tus txiv nees liab los seb. Thaum no cov tub rog thiaj li mus cab kiag tau Zeej Yim tus txiv nees mas loj kawg nkaus. Tus nees no yog ib tug nees uas loj dua lwm lwm tus txiv nees tag nrho. Ces cov tub rog thiaj li cab kiag los rau Zeej Yim thiaj li hais tias, Muab tus nees cob rau tus hluas ntawm ko. Tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tiam sis tus no yog koj tus txiv nees sav. Txiv huab tais Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv tus los muab rau nws, vim rau qhov kuv yuav txib kom nws mus hauj lwm rau kuv kom sai sai no. Cov tub rog thiaj li tau muab tus txiv nees ntawd rau Kav Tsawb lawm. Thaum Kav Tsawb nce hlo rau saum tus txiv nees, Kav Tsawb rub zog txoj hlua, tus txiv nees hee laws thiab tsa hlo ko taw siab siab ntaug ob peb taws tag nrho, txawb ntua nrov kloog rau hauv av, nkag ncig lees thiab khav ntxhias xwb ntag. Thaum no Kav Tsawb thiaj li tias, Tsag, cia li mus tam sim no! Ces tus txiv nees thiaj li dhia tso sam ntws nrov kig kloog kig kloog tuaj mus lawm lauj. Zeej Yim nws thiaj li tau txib rau nws ib tug tub rog ntawd hais tias, Tub rog, koj cia li phov nees ntws los mus rau puag tim roob tiaj nqeeb tid, koj mus hu kom thawj txiv tsav xwm cia li maj nroos rov qab los ntsib kuv tam sim no. Tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais, nyuag yog mam li maj nroos mus tam sim no. Ces nws thiaj li khiav tso sam ntws nce hlo rau saum tus txiv nees, thiaj li phov nees ntws tuaj mus rau puag tim lub roob tiaj nqeeb lawm lauj. Thaum tus tub rog tuaj txog ntua, tus tub rog thiaj khiav tso sam ntws los hawm zog thiab hais tias, Hawm txog thawj txiv tsav xwm Huas Mos, tam sim no txiv huab tais Lis Txawj Txeej muaj hauj lwm maj ceev heev, nws xav kom koj cia li rov qab mus lawm puag tim vaj loog mus ntsib nws tam sim no. Ces tib pliag zoj thawj txiv tsav xwm Huas Mos thiaj li kom nyos los tshwm plaws tom qhov rooj. Zeej Yim thiaj li sawv tsees ntawm lub rooj thiab ncaj qha mus txais tos thawj txiv tsav xwm Huas Mos. Thawj txiv tsav xwm Huas Mos hawm zog thiab hais tias, Txiv huab tais, zoo yam li koj muaj hauj lwm maj kawg nkaus, yog koj muaj dab tsi tham qhia rau nyuam yaus seb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Thawj txiv tsav xwm Huas Mos, los lawm pem toj no kuv li mam tham qhia rau koj. Cov tub rog nej sawv daws tawm mus rau sab nraud kom tag. Kuv muaj lus tseem ceeb yuav tham qhia rau thawj txiv tsav xwm Huas Mos. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau thawj txiv tsav xwm Huas Mos hais tias, Thawj txiv tsav xwm, kuv tsis paub hais tias zaum no kuv yuav mus ntev npaum li cas, tiam sis kuv hais rau koj hais tias tej zaum yuav yog ntau hnub, kuv tsis pom qab yuav qhia li cas rau koj. Thawj txiv tsav xwm Huas Mos thiaj li hais tias, Txiv huab tais, yog muaj dab tsi koj tham qhia rau kuv los tau. Zeej Yim thiaj li hais tias, Thawj txiv tsav xwm Huas Mos, koj yog tib tug uas kuv ntseeg siab tshaj plaws. Muaj teeb meem dab tsi kuv xav sab laj rau koj los kuv yeej tham tau qhia siab plhuav, tiam sis zaum no nws yog teeb meem ntawm kuv tus kheej lawm. Li cas los kuv yuav tsum rov qab los xwb, tiam sis kuv hais rau koj, kuv yuav muab lub nroog ntawm no rau koj ua tus tuav thiab saib xyuas. Yog li, txawm yog yuav muaj teeb meem dab tsi tshwm sim los thov caw koj le txhua tsav txhua yam mus raws li koj pom zoo ntag. Tuav tswj lub nroog no tos kom txog hnub kuv rov qab los. Thawj txiv tsav xwm Huas Mos thiaj li hais tias, Txiv huab tais, koj los yog kuv ib tug txiv huab tais, tiam sis kuv yog tus tu thiab saib koj puag thaum koj tseem me me yau los mus. Kuv ua hauj lwm rau koj txiv huab hwm thiab hlub koj txiv tas li kuv ib tug tij laug tiag tiag. Los txog ntua rau thaum uas koj txiv tau los ua tus huab tais los kuv yeej nyob nraim ntawm koj txiv ib sab tas li. Los txog ntua rau tam sim no koj los tuaj tau ua tus txiv huab tais los koj yeej yog kuv tus txiv huab tais. Txawm hais tias tam sim no kuv yuav muaj hnub nyoog laus heev lawm los kom koj tso siab, kuv yuav tuav txhua tsav txhua yam ntawm no nyob tos koj rov qab los. Zeej Yim thiaj li hais tias, Thawj txiv tsav xwm Huas Mos, hnov koj hais li ko xwb ces twb ua rau kuv siab kaj tshaj li qhov uas kuv muaj 10,000 leej tub rog zov hauv lub vaj loog no lawm. Zeej Yim thiaj li rov qab qw nrov rau sab nraum zoov hais tias, Cov tub rog nej sawv daws nkag los tau. Thaum cov tub rog sawv daws los txhij, Zeej Yim thiaj li muab tau nws lub thwj uas zoo yam li tus tsov ntxhuav ntawd coj los txawb nrov nrawj rau saum rooj. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv yuav tawm mus me ntsis hauj lwm sab nraud, ntshe yuav ntev mam li tau rov qab los. Yog li no txij no mus kom txog ntua rau hnub uas kuv rov qab los, txhua tsav txhua yam lub meej mom nyob rau hauv lub vaj loog no kuv yuav muab tso rau thawj txiv tsav xwm Huas Mos ua tus saib xyuas. Nyob lub meej mom sawv kuv qhov chaw, yog leej twg tawv nyom, tus ntawd muaj lub txim tuag. Nej sawv daws to taub lawm los pom. Thaum no cov tub rog sawv daws thiaj li hawm zog thiab hais tias, Txaus, txiv huab tais, peb sawv daws to taub lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiv tsav xwm Huas Mos los lees lub txheej tos. Thaum no thawj txiv tsav xwm Huas Mos thiaj li los txhos caug ntua, Zeej Yim thiaj li cev kiag lub thwj rau nws. Ces thaum no twb tsaus ntuj kiag lawm. Thaum Zeej Yim muab nws lub meej mom cob kiag rau thawj txiv tsav xwm Huas Mos tag lawm, ces nyob rau hmo no Zeej Yim thiaj li npaj zoj zeeg thiab sia kiag ob rab ntaj rau ntawm duav. Ces Zeej Yim thiaj li hnav khaub ncaws pav ntsej muag zoo zoo. Nws tuaj txog ntua rau rooj vag, ib tug tub rog thiaj li hais tias, Tub rog, twb lig tsaus ntuj tag kis no, koj tseem yuav tuaj mus qhov twg? Zeej Yim thiaj li nthuav kiag daim ntawv thiab hais tias, Txiv huab tais tso cai txib kom kuv tuaj mus hauj lwm, yog li cia li qhib kev qhib rooj vag tam sim no. Cov tub rog thiaj li qhib kiag rooj vag rau Zeej Yim tawm plaws tuaj mus, tsis muaj leej twg paub hais tias tus ntawd yog txiv huab tais li, vim rau qhov lub sij hawm no tsaus ntuj lawm. Thiab tsis tas li los Zeej Yim hnav khaub ncaws npog ntsej muag zoo zoo lawm. Thaum no lub Zeej Yim pho nees ntws tawm plaws hauv vaj loog tuaj mus. Thaum no nyob li ntawd Mooj Tab, thaum lub sij hawm uas nws tuaj txog rau puag nraum lub zoov dub, tab tom tib hmo uas Zeej Yim tuaj no xwb thiab ntag. Tiam sis Zeej Yim nyuam qhuav sawv kev tuaj mus xwb, txoj kev los ntuj deb kev ncua ntev, tuaj hmo no mas kaj ntug mam txog xwb. Vim rau qhov Mooj Tab twb tuaj tau ib hnub no lawm, ces thaum Mooj Tab nws tuaj txog lub, ua ciav nyob rau hmo no thaum tsaus ntuj, nyob rau hauv lub zoov dub ntawm tus niam dej dub rau sab tid uas yog lub roob tsua thiab hav zoov laus nyob rau sab tid, cov hma nci nquj nquas, ua ciav hma pheej tab nqos, nyob nyob cov hma txawm hnov nrov vij vooj vij vooj puag sab tid tuaj mus. Cov hma no thiaj li xav zoj hais tias yog tus xwm txheej dab tsi ua ciav yuav nrov vij vooj npaum nkaus li muaj tub rog tsoo sab tid tuaj xwb. Cov hma no Txawm nce zog rau phab tsag tsua sab tim no ntsia tuaj mus. Txawm hais tias tsaus ntuj lawm los cov hma nws yeej pom kev dua tib neeg, nws yeej tseem pom tshaj li thaum qaim hli es pom ntawd lawm thiab. Thaum cov hma ntsia kiag tuaj mus ua ciav rhia txaij vog, qa tsov nyuj qus thiab ntxhw, mas phaum ua nws xyoob ntoo ces co qis txoog hav zoov ces nrov nkij nkhlaj ua nws tsheej phab tsheej peev npaum nkaus li luaj teb tuaj mus. Txhua txhua hom tsiaj tsov npua teb, dais, nyuj qus thiab ntxhw ces tsoo tuaj mus nrov plig plog ti nkaus hauv kwj ha no ua rau cov hma no pom tw nthoob, nqov ntuj zom zaws sab tim no tuaj mus. Ua ciav hnov nrov plig plog plig plog hauv hav dej ntab plaws rau sab roob sab tim no. Cov tsiaj no ces txawm yog Mooj Tab nws siv nws cov txuj, cov khawv koob kav tswj lwm tus lub siab ntawd. Mooj Tab mus txog qhov twg cov tsiaj no yeej raws Mooj Tab ua npoj ntws los ntawm Mooj Tab cov khawv koob ntawd. Thaum Mooj Tab nws tau nws tus niam xib fwb cov khawv koob no los ntxiv ces nws cov txuj uas kav tswj lwm tus no haj tseem muaj zog li qhov qub. Mooj Tab nws tswj tau tsiaj thiab tib neeg tib si, twb tsis yog hais tias ib ob leeg xwb, tiam sis tsheej pab ua npoj ntws li no tuaj mus nrov vij voog ua nws xyoob ntoo dav qij txoog tuaj ti nkaus rau ntawm cov hma lauj. Thaum no Mooj Tab txawm nres zog, ces Mooj Tab thiaj li nce zoj rau saum ib tsob ntoo, ib lub hauv paus ntoo vaj kaum caws caws siab tsawv. Mooj Tab thiaj li nthe nrov nrov hais tias, leej nyob qhov twg cia li tso leej los tam sim no. Thaum no cov hma tawm zom zaws, tej taub hau tom tej los mus tib co qhov muag liab vog. Ces tam sim ntawd thiaj li tawm kiag ib tug hma peb tug ko tw los rau pem hauv ntej zog. Nws txawm yom kiag nws peb tug ko tw nrov plawg tam sim. Ces nws txawm hais rau Mooj Tab hais tias, koj yog tuaj nrhiav leej no los? Os, los yog koj ntaus nqi txog tus nyuag neeg ntxeev siab leej ntawd no los? Nrhiav kom tau Li Yuam tus ntsuj plig thiab cov khawv koob coj tuaj pauv, yog tsis li ntawd tsis txhob cia siab. Thaum no tus hma peb tug ko tw ntawd nws ntaus nqi txog leej niam cov khawv koob ntag, uas yog Mooj Tab cov khawv koob tam sim no ntag. Vim Mooj Tab tsis tau siv cov khawv koob ntawd tawm los, tus hma thiaj li tsis paub hais tias leej niam cov khawv koob tam sim no ces twb nyob ntawm Mooj Tab lawm xwb. Ces Mooj Tab txawm hais rau tus hma ntawd hais tias, yog hais tias nej tsis tso leej los, yog li tsis txhob liam hais tias kuv tsis tau ceeb toom rau nej no na. Tus hma peb tug ko tw no thiaj li hais tias, Ov, koj yuav ua li cas rau peb no los? Cov tsiaj no yog koj coj tuaj los? Koj cov txuj tsis yog dog dig. Tiam sis qhia rau koj paub hais tias tej niag nyuj twm qus tej nyuag ntxhw tsov no xwb, tsis txaus rau peb cov no ntxuav kaus li. Thaum no Mooj Tab saib zoj tham mus ntxiv los ntshe tsuas yog nkim lus lawm xwb. Ces Mooj Tab thiaj li nrhab zog nws ob sab tes. Thaum no Mooj Tab rua hlo nws lub qhov muag ntsia rau saum ntuj, nws ob lub qhov muag ntsa dawb paug. Thaum no lub cov tsiaj tej ntxhw, tej nyuj qus thiab tej npua teb tsov mas nyooj laws xwb ntag, khawb nrov kig kaug nws a mas ya txij nqug. Tus hma peb tug ko tw ntawd thiaj li thaub zog nram qub qab thiab nthe nqho nyooj laws rau cov hma uas tshwm taub hau liab vog ntawd. Thaum no lub tej ntxhw nyuj qus no ces nyooj seev lawm ua nws hav zoov ces hav yeem lug ntxhe lawm rau puag pem ub rau puag nram no lawm xwb. Cov tsiaj nas ntxiag tuaj mus, cov hma dhia dub vog tom no tuaj mus khawm nrov kig kaug sib tog nrov nkig nkeg. Thaum no cov npua teb ces tib lawm tom no tuaj mus ua nws cov hma no ces tav nkhaus cees ploj nrov kig kuaj rau puag tom ub quaj nrov ib awb. Tiam sis cov hma no tsis yog ib co hma dog dig, nws yog cov hma muaj hnub nyoog puas puas xyoo xwb. Cov hma ib ob tug ko tw los mus rau cov hma peb tug ko tw xwb, mas cov hma me tom cov nyuj qus thiab cov ntxhw, ho cov hma uas peb tug ko tw thiab ob tug ko tw ces zam zis rau cov tsov xwb ntag. Cov tsov no twb qhuav heev kawg ua ciav cov hma no nyooj kiag ob suab xwb, tus hma ces luaj nkaus tus txiv nees. Taub caj ntswg ces nte ncuv, kaus ces dhov daws xwb ua rau tus tsov ces pliab zog. Tiam sis txawm npaum li ntawd los tsov yeej yog tsov, tsov yeej tsis lam yuav ntshai hma li ntag. Cov tsov no yeej zam zis tuaj mus rau cov hma no xwb thiab. Ho cov hma no nas zog tuaj los ntxhw ntsiab ntho kav ceg nplawm nrov phooj ua nws quaj nrov awb tej tug ces ua nws hlwb txawm txua. Vim cov hma no tseem yog cov nyuam hma uas tsis tau muaj hnub nyoog txwm pua xyoo, ces thiaj tseem yog ib co hma dog dig xwb. Ho yog cov hma twg muaj txog ob tug ko tw nce mus lawm, cov no qhia tau hais tias cov hma uas muaj hnub nyoog nto pua xyoo lawm ntag. Cov no yuav nrawm thiab muaj zog tshaj li cov hma uas ib tug ko tw ntawd. Thaum no lub lawv sib ntaus sib tua, sib tog ua nws hav zoov ces nrov nqaj tog xyoob ntoo dam nrov nkij nklaj. Npua teb teb tsaug tom no tuaj mus ces xa ua nws hma ces tav nkaus tsees rau puag tom ub lawm xwb. Nyuam qus ces dig ua nws tus pov rhees, dig kiag tus pov rhees xwb thiab ntag. Nrau muab tej tug laub tuaj mus teem nkaus rau tej tsob niag hauv paus ntoo ua nws nrov toog, ntoo ces co nto, hma ces tuag zooj zog tseg xwb. Thaum no lub cov hma no saib zoj, cov tsiaj no ua heev zus heev zus ua rau lawv maj mam thaub zuj zus deb zuj zus. Ib tug hma peb tug ko tw ntawd thiaj li tsa zoj taub hau mus ntsia rau saum lub hauv paus vaj khaum, Mooj Tab ces tas zog txheev nws cov khawv koob saud tuaj mus xwb. Tus hma ntawd thiaj li xav zoj, cov tsiaj no yeej tsis lam yuav heev npaum li no, yuav tsum yog Mooj Tab siv nws cov khawv koob tuaj mus lawm xwb ntag. Ces tus hma peb tug ko tw no thiaj li tib plhaw pem tib plhaw nrad dhia kiag rau saum tus ntxwg nraub qaum tib plhaw tuaj mus rau saum Mooj Tab. Thaum no Mooj Tab tua xov xeeb tau kiag lawm vim rau qhov hais tias nws kav tswj cov tsiaj ntawd, ces cov tsiaj ntawd pom dab tsi los Mooj Tab yeej pom tag. Mooj Tab ntsiab thiab ntaus tsis ncav tus hma ntawd, nws tuaj ti nkaus ntawm Mooj Tab lawm. Ces Mooj Tab thiaj li thau hlo nws rab ntaj tam sim, tiam sis thaum uas Mooj Tab nws mus tawm tsam nrog lwm yam lossis yog ua lwm txoj hauj lwm lawm, ces nws txoj khawv koob uas kav tswj cov tsiaj no yuav tsuag zuj zus. Thaum no Mooj Tab thau hlo nws ob rab ntaj tib laig tuaj mus rau tus hma nrov tseeb dhau plaws ntawm tus hma ob sab plhu thiab qab caj pas, tiam sis tus hma lawm lawm tawv thiab ntuag kiag ib qho me me xwb, yeej tsis tuaj yeem txiav tau tus hma kom tu nrho li ntag. Tes uas nws tus hma ntawd feej da rau ib sab tig hlo rov qab tuaj nyooj lawm rau Mooj Tab. Thaum no, thaum Mooj Tab tshem kiag nws cov khawv koob ntawd lawm, ua rau tej tsiaj qus tej ntxhw, thaum no ces lawv mam li tig zoj los xam pawg pes lug ua ciav hma thiab tsov tsiaj noj nqaij mas pawg pes lug. Lawv lam tau lam ntaus lam tau lam nplawm thiab xuas kev khiav lawm xwb lauj. Tus hma ntawd thiaj li tib khawb tuaj mus rau Mooj Tab. Tib teg uas nws Mooj Tab ces feej da rau tib sab. Thaum no Mooj Tab nws tig hlo los tib laj nws rab ntaj sab tom no tuaj mus. Tus hma ntawd tib kaug uas nws Mooj Tab rab ntaj tawg tag nrho nrov nrib nrheeb nriag rau tom tej, npaum nkaus li tus hma ntawd cov hniav mas yog hniav tooj hniav hlau xwb thiab ntag. Nws thiaj li tib plhaw tuaj mus ntsiab ntso rau Mooj Tab ntawm nws sab caj dab xub pwg ntawd, ua rau Mooj Tab thiab tus hma ntawd poob nrov rib ruaj puag saum lub tus ceg ntoo vaj khaum saud los mus nrov poog rau hauv av no. Ua ciav cov hma tig xam zog pes zaws, cov tsiaj ces nyias khiav nyias rau ub rau no. Thaum no cov tsov los lawv ntsiab ntho ob tug hma nrog cov hma sib tog vig voog, tiam sis nyias tsuas yog xuas nyias kev khiav lawm xwb. Thaum no cov hma mam li xam rau Mooj Tab thiab tus hma uas poob nrov rib ruaj rau hauv, ua ciav ntsiag to lawm xwb. Lawv mam li saib saib no, cia hnov lub suab hma quaj nrov awb ib teg no xwb, ces khaub co nto cia lawm xwb. Thaum no ua ciav tos pom tus hma ntawd ya dub lug hauv tuaj mus nrov poog swb zog rau pem toj no. Lawv mam saib cas tus hma peb tug ko tw ces pua lua ntaug nphaws lawm xwb, ho tus hma ces twb tuag tib pob zooj nyoos tseg. Ua ciav Mooj Tab mam li sawv tsees hauv los, Mooj Tab ob lub qhov muag ces dawb paug. Thaum no lub Mooj Tab cov khawv koob uas nws tau ntawm tus poj hma ntawd pib ua hauj lwm lawm ntag. Mooj Tab thiaj li nyooj lawm lub suab nrov deeg daws npaum nkaus lub suab hma uas nrov loj kawg nkaus li ntag. Mooj Tab thiaj li tib plhaw pem no tuaj mus txawb ntua nrov kuag nrad. Cov hma haj cav zam zis tuaj mus rau Mooj Tab, thaum no ua ciav Mooj Tab tib plhaw los ntsiab ntho tuaj teb nyom kiag nws caj dab nrov qawj dam daws, muab nplawm kiag nrov poog awb no rau hauv av tuag kiag xwb. Tib plhaw tod zuag zog tus, tib plhaw pem zuag zog tus, ib tug hma los ntsiab ntho Mooj Tab txhais caj npab tiam sis tawv cus npaum nkaus li yog cav ntoo, tawv npaum nkaus li yog pob zeb xwb. Mooj Tab ntsiab ntho tau nws sab tes, muab fiav teb nplawg rau hauv av nrov phooj ua nws quaj tib suab nrov awv xwb thiab ntag. Thaum no ib tug hma ob tug ko tw ntawd thiaj li khiav tso sa ntws mus ceeb toom kiag rau tus yawg hma laus uas yog ib tug hma xya tus ko tw. Tus yawg hma laus no yog tus yawg hma uas muaj hwj chim loj tshaj plaws nyob rau ntawm lawv pab pawg hma dab no lawm xwb. Thaum nws hnov dheev hais tias muaj ib tug tib neeg mas heev kawg nkaus li, nqaij mas ruaj cuag zeb tawv cuag tsua lawm xwb, lawv yeej xo tsis tau, tos tsis tau li ntag, thiab muab lawv cov hma tua tuag lawm coob leej ntau tus. Tus yawg hma laus no thiaj li tawm plaws tuaj txog. Thaum no nws thiaj li tsa zoj qhov muag tuaj mus saib rau Mooj Tab tab tom muab nws cov hma ntsaws ua lwj ua liam thiab muab tom tej xub qwb dua ua nws tawv ces laws hlo, tom tej caj pas dua nws nqaij ces pov rhees xwb ntag. Tus yawg hma laus no nws tseem yog ib tug tib neeg xwb, nws thiaj li txia ntshis ua kiag tib tug hma muaj xya tus ko tw dhia teb plhawv tom no tuaj mus, nws ob tug ko tw tib nkaug thooj txhij tuaj. Ib tug tuaj ua ntej Mooj Tab pom dheev Mooj Tab zam zog dhau plaws ces tus tom qub qab tuaj mus tib teb ntawm Mooj Tab ntsis tav rau Mooj Tab pov rhees nrov poog deb nkaus li tsib dag rau nram hav. Thaum no Mooj Tab nws yeej tsis paub siv txog nws tus niam xwb fwb no cov khawv koob li, tsuas yog thaum twg nws chim thiab nws mob lossis yog nws npau taws, nws cov khawv koob no thiaj li tshwm sim tuaj xwb. Ces Mooj Tab nws tsuas yog raug cov khawv koob no muab tsav rau ub rau no. Cia tam sim ntawd Mooj Tab nrov poog rau puag nram ub, tus hma uas muaj xya tus ko tw no nws cov ko tw thiaj li ntev ncuv thiab nkaug zom pes zaws tuaj mus nrov nrhib nrheeb nrhib nrheeb rau ub rau no thaiv tag, muab Mooj Tab xov tau tag nrho, ces nws thiaj li kauv yeem nws cov ko tw ntawd tau kiag Mooj Tab. Ob tug thiaj li zawm kiag rau ob sab tes, ho ib tug zawm kiag rau caj dab, ib tug zawm kiag rau duav, ob tug ho mus zawm kiag rau Mooj Tab ob txhais ko taw. Tus hma xya tus ko tw no, thaum uas nws tau tuaj pom Mooj Tab ces nws yeej paub kiag hais tias Mooj Tab no tsis yog ib tug neeg dog dig, vim rau qhov hais tias Mooj Tab no nws muaj cov ntsuj plig dab hma no nyob rau hauv nws nrog cev thiab. Thiab tus dab hma uas nyob rau hauv Mooj Tab nrog cev no yog ib tug hma tsib tug ko tw uas heev kawg nkaus. Vim li cas Mooj Tab thiaj li tau tus ntsuj plig dab hma no? Yog hais tias tus hma xya tus ko tw no tau Mooj Tab cov khawv koob no los ntxiv rau nws, ces npaum nkaus li nws rais mus ua ib tug hma cuaj tug ko tw kiag lawm ntag. Thaum no nws thiaj li txeev tsuj tsuab ib txoj khawv koob ua kiag tau ib lub lwg dej khov, kauv yeem tau Mooj Tab nyob tuaj rau hauv plawv, ua rau Mooj Tab tsis tuaj yeem nti tau, thiab nws yeej ua tsis tau li cas. Thaum tus hma xya tus ko tw no muab Mooj Tab txauv kiag tau rau hauv lub lwg dej khov no lawm, ces nws txawm coj Mooj Tab coj mus kaw nrog Leej. Nws muab Mooj Tab thiab Leej nkawd coj mus kaw nyob rau puag hauv qhov tsua lawm, thiab tam sim no nws tab tom txheev khawv koob, siv Leej tej roj ntsha tej dag zog los ua cov ntshav uas yug cov khawv koob nyob rau hauv lub qhov tsua no. Ces yog thaum tus hma xya tus ko tw no los rau hauv lub qhov tsua no lawm mas, nws cov khawv koob thiab cov hwj chim tseem loj tshaj li qhov qub, npaum nkaus li nws los ze rau ntawm nws cov khawv koob hwj huaj lawm ntag. Ces qhov no thiaj li yog ib qho uas tus yawg hma laus no tsis tawm mus rau qhov twg li. Thaum no lub Zeej Yim tuaj ib hmos twb kaj ntug kiag, nws mam li tuaj txog ntua rau puag nraum lub vos hav uas yog tus niam dej dub yuav lag mus rau puag tim lub zoov dub no. Ua ciav Zeej Yim mam li pom Mooj Tab tus txiv nees noj noj zaub nyob rau puag pem laj roob no. Zeej Yim thiaj li xav zoj hais tias Mooj Tab tus txiv nees no yog ib tug txiv nees uas mloog lus heev. Txawm hais tias Mooj Tab yuav muab nws tso tag es tso nws noj zaub lawm xwb los nws yeej khiav mus tsis deb qhov twg. Mooj Tab yuav tsum yog tuaj rau ntawm no thiab hla mus rau sab tid lawm xwb ntag. Thaum no ces Zeej Yim thiaj li hla ntawm tus niam dej dub ntawd mus rau sab tid, mus nrhiav kom tau cov hma ntawd thiab ntag. Tam sim no ces nws txoj kev ntshai, txoj kev nrhiav cov hma ntawd ces yeej ploj tag li lawm. Tsuas yog hais tias nws tuaj mus pab kom tau Mooj Tab lawm xwb. Thaum no nyob li ntawm Kav Tsawb lauj, thaum uas Kav Tsawb caij txiv huab tais Lis Txawm Ntseej los sis yog Zeej Yim tus txiv nees uas Zeej Yim muab rau Kav Tsawb caij los mus ntawd los rau puag sab nraum sab teb chaws Hmoob lawm. Kav Tsawb rov qab los txog ntua rau puag nraum lub nroog Liaj Lam li Zeej Yim hais tiag. Ces thaum no Kav Tsawb thiaj li xav zoj hais tias, ab, npawg Zeej Yim hais li ntawd, nyob rau puag hauv lub qhov tsua hauv tej lub niag qhov sau zoo li ntawd xwb, es Zeej Yim yawg nws ho puas yuav nyob hauv lawm tiag? Ces thaum no Kav Tsawb thiaj li mus rau puag nram lub qhov sau. Kav Tsawb txawm mus txiav tau peb txoj hmab ntev ntev tag zog thiab khov khov tag zog. Nws muab coj los khi sib txuas tau peb txoj hmab uas dauv ti nkaus puag hauv paus hauv taw tsua hauv lub qhov sau hauv lawm ntag. Kav Tsawb thiaj li muab khi kiag rau puag saum ib lub hauv paus ntoo saum no. Ces Kav Tsawb txawm maj mam taug txoj hmab ntawd nqis mus ntag. Kav Tsawb xauj rau puag hauv lub qhov sau, ua ciav yuav txaus rhiab dab muag ua luaj li, tiam sis nws ua lub siab tawv qhawv maj mam nqis thiab tsis ntsia mus rau puag hauv li. Ces nws txawm nqis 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 mus txog ntua rau puag hauv taw tsua hauv lub qhov sau hauv, ua ciav dav fo txuas txhia qhov chaw pob zeb dhau lwb daws. Kav Tsawb txawm saib kiag rau puag nram qhov uas tus dej tsawg tsag ntws los mus xaus kiag rau puag nrad. Ua ciav nyob puag nram lub qhov dej sau nrad tim ib cag ho muaj lub qhov tsua dub nciab li. Zeej Yim hais tias, thaum nyob saud ntsia tuaj mus mas tsis pom lub qhov tsua dub nciab no, tiam sis thaum nqis los txog hauv no mas lub qhov sau no dub nciab tsaus nti rau puag tod xwb. Ces Kav Tsawb txawm mus txog ntua rau puag nram lub ncauj tsua nrad. Kav Tsawb ua raws nraim li Zeej Yim hais, tsis nqa ib qho cuab yeej, ib rab riam los sis ib rab ntaj dab tsi li ntag. Thaum Kav Tsawb mus txog nrad ces Kav Tsawb thiaj li zuag zog tau lub pob zeb luaj nkaus nrig. Kav Tsawb txawm mus zog rau tom lub qhov tsua, ces nws txawm khob peb teg nrov nrawj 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 no tag nrho ua nws hnov ntxhe lawm rau puag tom ub, nrov vees rau puag tod lawm xwb. Kav Tsawb txawm hu hais tias, Yawg Vaj Xeeb yawg tsov dawb, koj nyob saum yaj los koj hnov, koj nyob nruab yeeb los koj paub. Hnub no kuv nyuam yaus Kav Tsawb tuaj txog ntawm no, kuv muaj lus yuav nrog koj tham. Yog koj hnov lawm no ces koj cia li tawm los. Kav Tsawb hais li ntawd tag nrho, thiaj nws rov qab khob nrawj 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 peb teg tag nrho, ces nws txawm hu kiag suab thib ob. Ua ciav Kav Tsawb nyuam qhuav hu kiag suab thib ob ntsia zog xwb txawm siv pom Kom Nyo tod los mus lawm ntag. Kav Tsawb saib zoj no ua ciav los tib tug dawb paug, tib tug txiv neej yawg, kho khwb kho hnav tib ce zam dawb paug, tiam sis hwj txwv Kom Nyo ti nkaus nram hauv siab dawb paug, plaub hau ces twb dawb tag. Los txog ntua ntawd thiaj txawm nug rau Kav Tsawb hais tias, Me tub, koj yog leej twg? Ua ciav koj thiaj li tuaj hu kuv? Thaum no Kav Tsawb saib zoj tus no twb tsis yog tsov los sav, nws yog ib tug yawg laus laus xwb. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ub yawg, koj puas yog yawg Vaj Xeeb? Yog hais tias koj yog yawg Vaj Xeeb no mas kuv muaj lus ceeb toom yuav qhia rau koj. Ces thaum no tus yawg laus laus ntawd txawm hais tias, Kuv tus ntawm no ces txawm yog Vaj Xeeb ntag. Yog koj muaj dab tsi xav hais rau kuv me tub, es kuv ib tsoom me phooj ywg nyob li ntu ntawm no, tej zaum kuv yuav tsis yog ib ntu ntev ntev kom txaus rau peb sawv daws tau mloog mus li ib chim los ib tsam, kom txaus rau peb siab kom pov peb khawv. Tiam sis kuv vam thiab cia siab tias yuav tsim tau ib txoj kev lom zem rau peb sawv daws mus li ib nyuag pliag. Es yog li, thov caw kuv tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.